Chaw nawˬ hpehꞈ ve k'o, nawˬ hpawehˇ kaꞈ maˇ poˬ. G'uiˬsha tcuh ve kaꞈ htaˇ nawˬ Nawˬ hk'aˬ ma cheuˬ leh hk'aˬ ma co caˇ htawˇ, G'uiˬsha maˇ yehˇ laˇ ve k'o, bon kanˉ te ve awˬ hk'aw bon maˇ g'a taˍ mehˍ. G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw nawˬ hpehꞈ ve k'o, nawˬ hpawehˇ kaꞈ maˇ poˬ. G'uiˬsha tcuh ve kaꞈ htaˇ nawˬ g'a te tuˬ yoˬ. Hk'aˬ ma paw shaˍ leh cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ htawˇ, G'uiˬsha maˇ leuˆ yuˬ laˇ k'o, bon kanˉ te ve awˬ hk'aw bon maˇ g'a taˍ mehˍ. Hk'aˬ ma ha g'awˬ leh cuˇ yiˍ maˇ cawˬ htawˇ, G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ ve k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ bon naˆ laˇ tuˬ yoˬ. Maˇ te maˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha ka tiˉ ve nawˬ taˇ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ nawˬ te piˇ k'o, dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ bon naˆ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ ma paw shaˍ leh cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ htawˇ, G'uiˬsha maˇ yehˇ laˇ ve k'o, bon kanˉ te ve awˬ hk'aw bon maˇ g'a taˍ mehˍ. Hk'aˬ ma ha g'awˬ leh cuˇ yiˍ maˇ cawˬ htawˇ, G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ ve k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ bon naˆ laˇ tuˬ yoˬ. Maˇ te maˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha ka tiˉ ve nawˬ taˇ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ nawˬ te piˇ k'o, dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ bon naˆ laˇ tuˬ yoˬ. Maˇ te maˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha ka tiˉ ve nawˬ taˇ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ nawˬ te piˇ k'o, dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ bon naˆ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ bon naˆ laˇ tuˬ yoˬ. Media sound. Daꞈ ve shaˉ hkiˆ maˇ cawˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ la chehˇ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ, miˬguiˬ yaˇ nyi ma g'awˇ kuiˬ ca maˇ g'a-oˬ. Hk'aˬ lo ca nyi htawˇ kaꞈ, daꞈ ve shaˉ hkiˆ maˇ cawˬ. Miˬguiˬ yaˇ kuˬ hk'aˇ ve hkawˇ tiˉ-e. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve, Yeˍsuˆ k'awꞈ la htaˇ k'o, yonˍ ve leh hteˇ cawˇ ve cawˬ tuˬ laˇ. Chaw teˇ ceuˬ leh teˇ ceuˬ yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ chehˇ ve, Yeˍsuˆ, Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ maˇ shiˍ. Chi awˬ kaꞈ ngaˬ chehˇ le, Hkriꞈ po shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ yehˬ miˉ hpawˇ leh lawˬ taˍ ve, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ yawˇ tcuh chehˇ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ, miˬguiˬ yaˇ nyi ma g'awˇ kuiˬ ca maˇ g'a-oˬ. Hk'aˬ lo ca nyi htawˇ kaꞈ, daꞈ ve shaˉ hkiˆ maˇ cawˬ. Miˬguiˬ yaˇ kuˬ hk'aˇ ve hkawˇ tiˉ-e. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve, Yeˍsuˆ k'awꞈ la htaˇ k'o, yonˍ ve leh hteˇ cawˇ ve cawˬ tuˬ laˇ. Chaw teˇ ceuˬ leh teˇ ceuˬ yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ chehˇ ve, Yeˍsuˆ, Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ maˇ shiˍ. Chi awˬ kaꞈ ngaˬ chehˇ le, Hkriꞈ po shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ yehˬ miˉ hpawˇ leh lawˬ taˍ ve, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ yawˇ tcuh chehˇ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ, miˬguiˬ yaˇ nyi ma g'awˇ kuiˬ ca maˇ g'a-oˬ. Hk'aˬ lo ca nyi htawˇ kaꞈ, daꞈ ve shaˉ hkiˆ maˇ cawˬ. Miˬguiˬ yaˇ kuˬ hk'aˇ ve hkawˇ tiˉ-e. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve, Yeˍsuˆ k'awꞈ la htaˇ k'o, yonˍ ve leh hteˇ cawˇ ve cawˬ tuˬ laˇ. Chaw teˇ ceuˬ leh teˇ ceuˬ yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ chehˇ ve, Yeˍsuˆ, Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ maˇ shiˍ. Chi awˬ kaꞈ ngaˬ chehˇ le, Hkriꞈ po shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ yehˬ miˉ hpawˇ leh lawˬ taˍ ve, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ yawˇ tcuh chehˇ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ, miˬguiˬ yaˇ nyi ma g'awˇ Hello, kaˇ-oˬ le naˍ? Kaˇ daꞈ chehˇ-aw le naˍ? Hk'aˬ hk'e le naˍ? Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le a ciˉ k'awꞈ hto laˇ mehˍ. Kaˇ maˇ kaˇ ve, hk'aˬ hk'e ve le. Ok, kaˇ daꞈ laˇ. Kaˇ daꞈ laˇ, maˇ kaˇ laˇ. Hk'aˬ hk'e le. Awˬ bon te leh awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tcuhˉ k'awꞈ kaˇ feu laˇ mehˍ. Kaˇ-oˬ le naˍ. Hk'aˬ hk'e le. Awˬ bon te leh awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tcuhˉ k'awꞈ kaˇ. Kaˇ daꞈ chehˇ awˬ lawn le. Kaˇ maˇ kaˇ ve, hto laˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. YouTube hpawˇ ve Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ kaˇ daꞈ chehˇ-oˬ le naˍ. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ taˆ la-oˬ le naˍ, 401 g'aˇ gaˬ la-oˬ lawn le. YouTube hpawˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ awˉ lawˉ peuˇ nawˬ hui g'a kaˇ k'ai peuˬ ve liꞈ hkawˇ lehˬ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw luˬ ve siˆ ve hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ chehˇ ve maˇ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ lawn le liꞈ hkawˇ nyiˇ pfuhˍ hpaw leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma gu tuˬ awˬ pon le liꞈ hkawˇ nyiˇ pfuhˍ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawˉ peuˇ hpaw leh nyi ma gu laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le hk'aˬ hk'e le le caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-oˬ le naˍ, maˇ g'a kaˇ ve kaꞈ laiˉ haˉ gaˬ ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ taˆ la lawˬ le kaˇ daꞈ-oˬ ceˇ le, kaˇ daꞈ jaˇ-oˬ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hto laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Facebook hpawˇ ve kaꞈ kaˇ daꞈ le naˍ. Facebook hpawˇ ve Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ le, haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ kaˇ daꞈ chehˇ-oˬ laˇ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh le a ciˉ k'awꞈ hto laˇ mehˍ. G'a na k'ai peuˬ le. Iˉ kaˆ htuꞈ leh nyi ma luˬ ve le hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ g'a hpfuhˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ nyi ma gu tuˬ awˬ pon le awˬ lawˉ peuˇ liꞈ hkawˇ nyiˇ pfuhˍ yuˬ veu laˇ leh hpaw laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi kaꞈ a lo, huiˍ jaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ yehˬ shaw suhˆ ve iˉ kaˆ htuꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, a lo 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 iˉ kaˆ htuꞈ ve jaˇ-oˬ k'oˆ ve tuˉ k'o yoˬ le jaˇ-oˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ iˉ kaˆ k'awꞈ htuꞈ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ le yehˬ k'awꞈ gu suhˆ ve kaꞈ a lo hk'a caweh law mehˍ le. Yaꞈ nyi kaꞈ yaꞈ shawˉ kaꞈ te leh mvuhˇ hk'a peu-eˬ le kanˉ te kuiˬ shaˉ naˇ awˬ yehˬ gu suhˆ ve shaˉ naˇ awˬ yehˬ gu suhˆ ve mehˍ le yaꞈ nyi kaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Gaˬ laˇ peuˬ k'o gaˬ laˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ hiˆ teˇ yaˇ yaˇ feu taˆ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Laꞈ naw peuˬ ehˉ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ le kaꞈ tuˉ awˬ ha maˇ heˆ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ puiˉ ve law k'o liꞈ bvuhꞈ leh le, kaˇ daꞈ chehˇ-aw mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ bon te leh a ciˉ bvuhꞈ taˆ laˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Laꞈ naw peuˬ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ le teˇ hpaˍ feu taˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ le awˬ lawˉ peuˬ teˇ pawˆ loꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, taˇ luˇ piˇ mehˍ. กด hk'aˬ g'a te naˉ กดติดตาม le กดติดตาม g'a ga te laˇ sheˍ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ le YouTube hpawˇ nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ teˇ g'aˇ le le. Laiˉ haˉ maˇ g'a mawˬ daꞈ ve le teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve, aˬ ma te laˇ ve le, le laiˉ suhˍ kaꞈ maˇ te tawˆ laˇ mawˬ k'oˆ laˇ ve, a loˬ nyi ma awˬ g'aˇ nyuˇ laˇ ve le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e te leh laiˉ suhˍ kaꞈ maˇ te tawˆ ve naˉ le awˬ lawn k'o iˉ kaˆ htuꞈ ve awˬ lawn teˇ g'aꞈ yuˬ daꞈ chehˇ leh le. Yaꞈ nyi teˇ k'o, ceˇ maˬ viˉ lehˬ kaꞈ lonˉ kaꞈ g'aˇ hteꞈ tsuhˇ chehˇ-oˬ mehˍ le, naˉ iˉ ba saˇ kaꞈ tsuhˇ chehˇ-oˬ mehˍ le. Yaꞈ k'aw le kaꞈ meuˇ maˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ tsuhˇ baˬ chehˇ-oˬ mehˍ le. Hk'e te leh ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ saˉ naˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ tsuhˇ baˬ chehˇ-oˬ le maˇ peuˬ heꞈ. Sawˉ teˇ nyi maˇ k'awꞈ tsuhˇ k'o maˇ peuˬ heꞈ hehˉ le. A laˬ hk'e 70% tuˉ k'o le daꞈ kehˬ la-oˬ ve naˉ le daꞈ kehˬ la-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ 100% maˇ taˆ gaˬ heꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o, sawˉ pawˍ teˇ nyi g'a k'awꞈ shaw suhˆ tuˬ sheˍ. Awˬ hk'e teˇ pawˆ lehˬ taˍ yoˬ le. Naˍ liꞈ awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh a, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ le teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ, caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ-aw le naˉ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-aw laˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ piˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ chi awˬ neˉ hui hk'aˬ hk'e te caˇ k'o neˉ hui awˬ to kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Ca poˬ ca leuˉ law k'o venˇbaˆ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le, cawˇ lawꞈ kuiˬ lawꞈ ehˍ caˆ mehˍ le, chehˇ sha lawꞈ ehˍ caˆ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi kaꞈ chi teˇ shaˉ awˬ hk'aw lo lehˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ law mehˍ. Vaiˇ jaˇ le, naˍ liꞈ awˬ yaˇ awˬ nyi awˬ haˉ. Yaꞈ nyi awˬ 10 ha pa awˬ hk'aw lo ha pa suhˉ suhˍ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Leh awˬ ceuˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2024 hk'awꞈ law hk'awꞈ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le le suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, teꞈ chiˉ maˇ k'aˉ maˇ htaw leh le, awˬ to kaꞈ chehˇ sha leh nyi ma kaꞈ sha chehˇ ve law k'o, yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui chaw paˉ oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh g'a k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le nyiˇ hpawˇ le teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand ceˇ le oˇ hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, taˇ luˇ piˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le, กดไลค์ กดแชร์ te leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw paˉ oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ ve kaꞈ sha taˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw paˉ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ le oˇ paˉ awˬ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ hpehꞈ aw. Hk'e te leh oˇ paˉ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ le chaw paˉ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ, chehˇ kuiˬ awˬ ti vuiˇ jaˇ k'oˆ htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui caˇ daꞈ k'aw daꞈ ve ngaiˬ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'a teˇ mvuhˇ miˬ hk'a teˇ kaˬ lo g'a chehˇ taˍ k'oˆ htawˇ kaꞈ le a shu yawˇ Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ taˇ hpaˆ daꞈ k'ai piˇ mehˍ. Luˬ ve seˆ ve tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, a shu yawˇ Laˇ hu chaw Laˇ hu ga daꞈ ve maˇ heˆ ve law k'o le, shu gaˬ la k'o kaꞈ le neˇ hui a awˬ lawˉ naˍ baꞈ te maˇ teh laˇ le, a shu kaꞈ a shu yawˇ chaw ceuˬ htaꞈ awˬ lawˉ naˍ baꞈ te teh ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shu yawˇ Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ taˇ hpaˆ daꞈ k'ai piˇ mehˍ le. Hk'aˬ teˇ mvuhˇ miˬ hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo chehˇ a kaꞈ le a shu yawˇ Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ taˇ hpaˆ piˇ mehˍ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sha taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ lawˉ peu teˇ law teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sha taˇ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˇ daꞈ ve sha taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawˉ ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sha taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ le mvuhˇ yeˬ cawˬ taˍ ve yawˇ k'ai ve law mehˍ. Mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ maˇ law le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ha pa suhˉ suhˍ nyi taˍ leh 13 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ yawˇ k'ai leh le mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma ehˉ teˇ hpaˍ meuˆ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma awˬ diˬ hpehꞈ leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo meuˆ loꞈ la tuˬ ve le awˬ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ shawˍ chehˇ awˬ lawn ceˇ. Hk'e k'o le mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo te leh hpaˇ Iˍsaˍ hpawˇ awˉ lawˉ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ yawˇ k'ai leh, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lo teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ le awˬ na teˇ taw hpawˇ lo maˇ k'oˆ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ เปอร์เซ็นต์ maˇ nyi heꞈ htaˇ le, yaꞈ nyi kaꞈ nuˇ awˬ le India mvuhˇ miˬ le Kaˇlaˇnaˆ mvuhˇ miˬ k'oˆ ve yoˬ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ law k'o naˉ, India mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ miˬ hiˆ ve ceˇ mehˍ. Le hk'a caweh hehˉ a law mehˍ, awˇ cuꞈ awˇ miˇ ni cuꞈ ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ mvuhˇ awˬ อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต hpawˇ kaꞈ hk'a jaweh k'ai ve ceˇ mehˍ. Le India mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo miˬ hiˆ a laˇ ve, le miˬ hiˆ ve chi kaꞈ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve ภัยธรรมชาติ teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui caˉ leh le k'awꞈ nyi nyi shaˍ le yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ chaw paˉ oˇ paˉ lo hk'aˬ nyiˇ เปอร์เซ็นต์ behˬ hoˆ taˍ ve le naˍ le a ciˉ k'awꞈ nyi shaˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le mvuhˇ yeˬ behˬ hoˆ taˍ ve Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo lehˬ, 10 เปอร์เซ็นต์ ceˇ le mvuhˇ yeˬ yawˇ k'ai awˬ lawn แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน leh จังหวัดตาก hpawˇ ceˇ. 10 เปอร์เซ็นต์ ve chaw yaꞈ shawˉ laˬ ve hehˉ mehˍ le. Yaꞈ shawˉ mehˍ hiˉ naˍ liꞈ hpaˆ htaˇ ngaˬ hui อำเภอสันทราย teˇ taw hpawˇ mehˍ mvuhˇ yeˬ g'a jaˇ gaˇ laˇ ve k'oˆ ma le. Hk'e te leh teˇ hkui laˬ leh peu-eˬ leh po htoˇ mvuhˇ cha k'awꞈ lehˬ a laˇ ve k'oˆ tsuhˆ ve k'oˆ cawˬ ehˉ maˇ heˆ le hawˬ kaꞈ hawˬ jaˇ le. Ceˇ maˬ viˉ awˬ hk'aw lo le yaꞈ shawˉ สันทราย teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ kaꞈ mawˇ mvuhˇ hk'aw hpawˇ law k'o mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ law mehˍ le. Awˬ ti awˬ ti ceh laˬ ve law le. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ yawˇ k'ai awˬ lawn mehˍ le. Yaꞈ nyi taˍ leh 13 nyi 10 ha pa hk'a gaˬ. Hk'e k'awꞈ te leh le Htaiˇ miˬguiˬ ภาคอีสาน hpawˇ law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ maˇ oˬ law le เปอร์เซ็นต์ kaꞈ maˇ tehˆ a mawˬ le Htaiˇ miˬguiˬ ภาคอีสาน teˇ taw hpawˇ. Hk'e k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw le 20 เปอร์เซ็นต์ ceˇ. Kuˇ htiˆ hpawˇ 30 เปอร์เซ็นต์, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ 20 เปอร์เซ็นต์. Yaꞈ hk'aˇ maˇ e ve lehˬ le mvuhˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lo yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ เปอร์เซ็นต์ tehˆ g'a taˍ ve maˇ jaˇ law le. 70 เปอร์เซ็นต์ hk'e behˬ hoˆ a ve ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lo mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ jaˇ law mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lo chehˇ taˍ ve kaꞈ hk'a dehꞈ gu hehˇ leh faˍ taˍ mehˍ. Hk'e k'o le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo le peuˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ awˇ nyi ngaˇ nyi hkawꞈ nyi suhˉ nyi htaˇ hk'a gaˬ le Ceˇ maˬ viˉ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ ve Ceˇ maˬ viˉ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ yaꞈ la ve chi teˇ hpaˍ mehˍ le naˉ le meh tehˉ awˬ ceˇ daˇ awˬ meuˇ faˇ awˬ yaꞈ la ve iˉ kaˆ ceˇ k'oˆ ma le. Iˉ kaˆ g'awˬ lonˉ yaꞈ la leh le ngaˬ hui Ceˇ maˬ viˉ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ g'awˬ htuꞈ ve peuˬ laˬ ve teˇ ha hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le Ceˇ maˬ viˉ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ chi hk'e taw taw htuꞈ ve teˇ pawˆ kaꞈ maˇ g'a hpfuhˇ maˇ g'a hpehꞈ jaw ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ le Ceˇ maˬ viˉ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ a laˇ ve jaˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e maˇ g'a hpfuhˇ jaw ve htaꞈ pa taw le iˉ kaˆ htuꞈ ve chaw hk'e ceh dawˇ ve naˉ le peuˬ laˬ htaˇ teˇ ha pa htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ htuꞈ a ve le k'awˇ ha pa htaˇ kaꞈ hk'e k'o maˇ jaˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw oˇ hk'e ceh dawˇ ve le oˇ hk'e ceh dawˇ a ve awˬ hk'aw lo le mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ le ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ leh awˬ iˉ kaˆ hpawˇ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve kanˉ te paˍ sa taˇ piˇ laˇ ve naˉ le Ceˇ maˬ viˉ awˬ hk'aw lo chi teˇ pawˆ iˉ kaˆ k'awꞈ htuꞈ jaˇ tuˬ yoˬ. Meh tehˉ awˬ ve ceˇ daˇ awˬ ve iˉ kaˆ yaꞈ la maˇ jaˇ. Mawˇ haˆ gu leh haˆ hpawˇ mehˍ hk'e k'oˆ paˇ oˬ laˇ ve naˉ le. Paˇ oˬ laˇ ve chaw mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ law k'o a yiˇ maˇ te le a maˇ te le k'oˆ k'o peuˬ laˇ kaꞈ teˇ pawˆ htuꞈ a awˬ hk'e ceh htuꞈ a mawˬ k'oˆ ve naˉ le. Po htoˇ chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ le maˇ faˍ maˇ liˇ ve awˬ hk'aw lo vaiˇ kaꞈ vaiˇ jaˇ ceˇ. Iˉ kaˆ yaꞈ la oˬ k'oˆ laˇ ve chaw le hk'aˬ maweh kaꞈ maˇ heˆ ceˇ. Ceˇ maˬ viˉ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ biˇ siˆ a laˇ ve le naˍ piˇ g'uiˬ le. Chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ taˆ la ve naˉ le 5 mehˆ 30 hk'a gaˬ gaˬ ve mehˍ le. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo Ceˇ maˬ viˉ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ ve naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ chaw yawˇ ve g'uiˬ hk'aˇ le haꞈ yuˬ g'a ve chaw awˇ mehˆ 20 hk'e ceh tiˉ haꞈ yuˬ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ le 5 mehˆ 30 hk'a gaˬ taˆ gaˬ ve naˉ, oˇ hk'e te a laˇ ve htaꞈ pa taw naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ luˉ tawˆ e a laˇ ve naˉ le. Naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ luˉ tawˆ e a laˇ leh iˉ kaˆ htuꞈ k'ai a ve naˉ ve kaꞈ le a laˬ hk'e teˇ mehˆ nyiˇ mehˆ kaꞈ gaˬ ve ceˇ teˇ kaˬ kaˬ law k'o le. Mawˬ ngaˬ kanˉ te kuiˬ awˬ ti ถนนประชาสัมพันธ์ teˇ taw hpawˇ โรงพยาบาลแม่และเด็ก hpawˇ le chaw k'awꞈ piˍ ceh ceh ma le iˉ kaˆ htuꞈ ve le hk'e k'o peuˬ laˇ ve ngaˬ Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ laˬ ve le kanˉ te laˬ ve kaꞈ teˇ chi hk'awꞈ hpaˇ oˬ, iˉ kaˆ htuꞈ ve chi hk'e taw taw le yehˬ hk'aw loꞈ la ve teˇ hk'ehꞈ maˇ g'a hpfuhˇ jaw heꞈ k'oˆ ma le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ iˉ kaˆ htuꞈ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui awˬ hkawˇ tawˇ kuiˬ awˬ te oˬ kaꞈ yehˬ hk'aw kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ leh kaˇ kaꞈ oˇ awˬ hk'oˆ g'a deh a ve teˇ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve a lo yaꞈ nyi kaꞈ kaˇ laiˉ hkeh law k'o le, caꞈ nawˬ tuˉ kaꞈ maˇ g'a ve naˉ le, kaˇ g'awˬ tuˬ ve kaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ ve laˇ leh g'awˬ leh kaˇ gu k'ai ve le teˇ hpaˍ law k'o, kaˇ ประกัน cawˬ ve htaꞈ pa taw teh a leh ประกัน kuˬ ve le hk'e k'o ประกัน kaꞈ yawˇ kaˇ teˇ hkeh k'awꞈ g'awˬ veu laˇ leh kaˇ g'awˬ tsuhˇ veu ve teˇ hkeh peuˬ teˇ hkeh k'ai mehˍ le. Hk'e k'o mawˬ htawꞈ kaˇ iˉ kaˆ htuꞈ a ve chi le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ oˬ, maˇ gu iˉ kaˆ maˇ gu maˇ vi ceh ceh law k'o naˉ le nawˬ hui caꞈ hkui taˇ nawˬ tuˉ ceˇ le a ma te le k'oˆ k'o, mawꞈ htawꞈ kaˇ luˬ e la ve ceˇ k'oˆ ma caꞈ hkui le hk'e k'o iˉ kaˆ hk'a dehꞈ vi a laˇ htaˇ e leh, le caꞈ hkui nawˬ tuˉ ceˇ mehˍ le. Mawꞈ htawꞈ kaˇ hk'a dehꞈ nawˇ a mehˍ le. Chaw mawꞈ htawꞈ kaˇ gu ve hpawˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ hto laˇ ve le yawˇ hui k'oˆ ve aˬ, mawꞈ htawꞈ kaˇ iˉ kaˆ htuꞈ ve chi le, iˉ kaˆ maˇ gu e ceh ceh le, mawꞈ htawꞈ kaˇ nehˆ a ve iˉ kaˆ maˇ gu e ceh ceh, caꞈ hkui taˇ nawˬ tuˉ k'oˆ ve law le, taˇ htiˍ tuˉ k'oˆ ve law le. Mawꞈ htawꞈ kaꞈ kaˇ kaꞈ naˉ le hk'e k'o, ประกัน cawˬ ve law k'o ประกัน haˆ kuˬ piˇ ceˇ, yawˇ g'awˬ leh yawˇ gu piˇ ceˇ le. Maˇ heˆ k'o nawˬ hui nawˬ tuˉ ve law k'o, caꞈ pu lo hk'aw iˉ kaˆ loꞈ e ve law k'o, mawꞈ htawꞈ kaˇ luˬ ve ve maˇ jaˇ e la ve ceˇ le. Hk'e k'o, ha k'aˉ jaˇ le, kaˇ boꞈ nehˉ hk'aw kaˇ teˇ hkeh ve laiˉ laˬ ve le, iˉ kaˆ g'awˬ htuꞈ piˇ leh, mui kuiˬ bawꞈ awˬ hk'aw, kaˇ hk'aw kaꞈ ngaˇ hu g'a lawˬ lawꞈ k'oˆ leh le hk'a biˇ iˉ kaˆ nyiˉ nehˆ loꞈ e a ve g'a mawˬ ve le. Ha k'aˉ jaˇ le, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ yaꞈ nyi kaˇ hpaw tehˬ laˇ ve le. Ngaˬ kanˉ te kuiˬ awˬ ti awˬ kaꞈ, hk'e k'o ngaˬ kanˉ te kuiˬ ceh teˇ maˇ heˆ le, Ceˇ mehˍ viˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ laiˉ g'aˇ kaˇ iˉ kaˆ htuꞈ ve le, iˉ kaˆ hk'aw keu te a ve nyiˇ sehˆ nyi k'ai ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'aw hk'a peu-eˬ g'a k'ehˆ tsuhˇ ve naˉ, iˉ kaˆ g'a bawˆ tsuhˇ peuˬ ve le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ a le, mawꞈ htawꞈ kaˇ iˉ kaˆ htuꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ vi ceh ceh le, maˇ gu e ceh ceh naˉ le, caꞈ hkui taˇ nawˬ tuˉ ceˇ le. Oˇ hk'e maˇ te nawˬ tuˉ ve law k'o le, iˉ kaˆ hk'a dehꞈ gu a laˇ htaˇ, suhˆ ve htaˇ leh nawˬ tuˉ ve law k'o, caꞈ hkui maˇ paˆ ceˇ mehˍ le. Maˇ heˆ law k'o leh iˉ kaˆ nehˆ a htaˇ nawˬ hui teˇ pawˆ tiˉ caꞈ hkui nawˬ tuˉ ve law k'o, paˆ e ve ceˇ le. Chi kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ a le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ mawꞈ htawꞈ kaˇ cawˬ ve diˇ diˇ mehˍ le. Hk'e k'o, iˉ kaˆ htuꞈ ve chi kaꞈ vuiˇ jaˇ ve awˬ lawn maˇ heˆ-oˬ law le. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ niˉ jaˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ a tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ sa taˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ le ngaˬ hui Ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ iˉ kaˆ g'awˬ htuꞈ leh chaw kaꞈ suh ve mehˍ le. Chaw kaꞈ laiˉ g'aˇ suh ve mehˍ le. Ngaˬ hui Ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ kaꞈ law k'o mvuhˇ aˬ miˍ lawˬ deh kuiˬ hpawˇ le, saˍ laˉ hpi hpawˇ ceˇ le, chaw mawˇ teˇ hpaˍ yehˬ hk'aw k'aˉ ve a ca g'awˬ tawˆ e leh le, kuˇ hpaˍ haw loꞈ k'oˍ naˉ hpfuhˆ baiˍ ve ceˇ. Hk'e te leh chaw mawˇ kaꞈ suh ve naˉ le. Hk'e k'o, haw kaꞈ nyiˇ hkeh shehˆ hkeh suh ve mehˍ le. Chi teˇ pawˆ iˉ kaˆ lonˉ tsuhˇ veu ve htaꞈ pa taw, a lo luˬ ve seˆ ve k'oˆ a laˇ k'o maˇ jaˇ ve yoˬ le. Chi teˇ pawˆ ngaˬ hui Ceˇ mehˍ viˉ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ ve k'oˆ biˇ ve yoˬ le. Ceˇ mehˍ viˉ awˬ kaꞈ lonˉ awˬ kaꞈ le, kaꞈ lonˉ hk'aw kaꞈ maˇ oˬ ve chaw iˉ kaˆ hk'a caweh yaꞈ la k'o, kaꞈ lonˉ chaw cawˇ pawˆ iˉ kaˆ maˇ g'a tawˆ e tuˬ naˉ le. Yawˇ hui htuˉ pui sehˇ suhˍ ka shawˍ te leh, awˬ hk'oˆ hk'e te tawˍ taˆ ya ve k'oˆ ma hk'e k'o, iˉ kaˆ maˇ htuꞈ naˉ kaꞈ lonˉ awˬ le peuˬ laˇ htaˇ kaꞈ, chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ chaw le mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ gaˬ leh, naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ yaꞈ la ve chi g'uiˬ dawˇ hehˇ ve htaꞈ pa taw, oˇ ve a kaꞈ htiˍ paˆ laˇ leh, kaꞈ lonˉ mvuhˇ hpeuꞈ a laˬ hk'e 10 naˍ riˍ htaˇ oˇ ve iˉ kaˆ tawˆ a ve oˇ ve sehˇ suhˍ htuˉ pui peꞈ yaˇ laˇ leh lo, kaꞈ lonˉ hk'aw iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la laˇ ve laiˉ g'aˇ mawˇ kaꞈ gu maˇ taˇ leh le, luˬ ve seˆ ve kaꞈ g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ law mehˍ le. Kaꞈ lonˉ kaꞈ, a lo kaꞈ lonˉ iˉ kaˆ htuꞈ ve hk'aˬ ceh ceh le k'o, cawˬ cehˬ nyi hk'a gaˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shu cawˬ cehˬ nyi law k'o ngaˬ tuˉ k'o lehˬ k'awꞈ piꞈ ceh ceh k'ai hehˉ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ awˬ shehˍ ma maˇ mvuh ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e te leh le, oˇ hk'e te leh le, nuˇ awˬ le, เทศบาลนครเชียงใหม่ yehˬ g'uˇ suhˍ te leh awˬ กงศูอเมริกา le, oˇ ve hk'aw hk'a gaˬ kaꞈ iˉ kaˆ loꞈ e ve mehˍ. Hk'e te leh le kaꞈ meuˇ mai kaꞈ iˉ kaˆ chi ma ma le hk'e taw taw maˇ htuꞈ jaw ve htaꞈ pa taw, mawˇ hawˇ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ shu awˬ hawˉ iˉ kaˆ gaˬ laˇ-oˬ k'oˆ kaꞈ, yawˇ hui maˇ kiˍ maˇ maiˉ te a ve naˉ teˇ pawˆ lehˬ, kaꞈ meuˇ mai kaꞈ iˉ kaˆ loꞈ la laˇ leh le, aˉ paw suhˍ kaꞈ lonˉ tsuhˇ veu ve awˬ hawˉ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve le, aˉ paw suhˍ kaꞈ lonˉ yaꞈ la ceˇ, htuˇ le a suhˍ kaꞈ gawˬ biˬ g'awˇ caˉ diˬ teˇ g'uiˬ kaꞈ awˬ diˬ awˬ diˬ iˉ kaˆ hk'aˇ suh lonˉ yaꞈ la ve ceˇ. Kaꞈ meuˇ mai ve le, mawˇ hawˇ paˍ teˇ hpaˍ g'awˆ gu maˇ taˆ e ve naˉ le, maˇ taˆ e ve htaꞈ pa taw iˉ kaˆ lonˉ tsuhˇ veu ve le, luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ mehˍ le. Chi teˇ pawˆ kaꞈ meuˇ mai maˇ k'oˆ, kaꞈ lonˉ maˇ k'oˆ le, Ceˇ mehˍ viˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ law k'o, yehˬ teˇ htehꞈ ve htaꞈ pa taw iˉ kaˆ yehˬ hk'aw hk'a biˇ loꞈ e leh, teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ loˇ lawˬ le. Yaꞈ nyi kaꞈ cawˬ ehˉ haꞈ k'aˉ laˇ ve maˇ heˆ le, ngaˬ kanˉ te kuiˬ yawˇ hui yehˬ awˬ hawˉ teˇ htehꞈ chehˇ a ve teˇ moˍ k'o le, yehˬ hk'aw chaw iˉ kaˆ g'awˬ htuꞈ leh le, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ biˬ doˬ zuhꞈ kuiˬ hpa teh le, daˆ mvuh hko maˇ kaꞈ maˇ heuˆ ve le, iˉ kaˆ g'awˬ htuꞈ baˬ peuˬ leh, nyiˇ ehˍ nehˆ k'oˆ leh le, hk'aˬ teˇ hk'aˇ awˬ taˍ gu a tuˬ kaꞈ ca maˇ g'a g'a k'ai ve yoˬ le. Dawˇ maˇ taw taw a lo, iˉ kaˆ htuꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ jeˬ iˉ kaˆ teu aˉ laˇ ve chi awˬ piˇ kaꞈ nyu jaˇ le, nyu jaˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le a lo, chiˇ baˬ tuˬ haꞈ jaˇ mehˍ. Saˍ leuˉ leh kaꞈ zuhꞈ kuiˬ hk'aw zuhꞈ hpui hpaˍ teh teˇ hpaˍ law k'o, iˉ kaˆ k'awꞈ chaw k'o heh jaˇ le, chiˇ baˬ g'awˆ baˬ e kaꞈ maˇ peuˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ kanˉ te kuiˬ k'awꞈ la kaꞈ, yaꞈ k'aw ceˬ yaꞈ k'aw jaˇ k'awꞈ nyi a nyi ve chaw, yehˬ g'uˇ suhˍ le, hk'aˬ yehˬ chi yehˬ kaꞈ mawˇ hawˉ saiˍ g'uˇ suhˍ kaꞈ mawˇ taˆ hpuˇ a ve k'oˆ hk'a biˇ yoˬ le. Iˉ kaˆ htuꞈ nehˆ a ve naˉ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ mehˍ viˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ iˉ kaˆ fiˍ awˬ mehˍ le. Nehˬ kuiˬ awˬ ti teˇ kaꞈ teˇ te a tcuhˉ tcuhˉ ca teuˇ a ve ceh tiˉ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ piˉ sa law e maˇ k'oˆ, da la liꞈ henˇ yehˬ awˬ hk'aw k'o iˉ kaˆ tawˆ e kuiˬ maˇ cawˬ ve, g'a chawꞈ baˬ ve mehˍ le. Ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ kaꞈ caꞈ pui lo luˉ yuˬ leh iˉ kaˆ chawꞈ baˬ ve mehˍ le. Maˇ chawꞈ baˬ k'o, iˉ kaˆ yaꞈ e kuiˬ awˬ hk'aˇ maˇ k'awꞈ cawˬ ve le. Hk'e k'o g'a chawꞈ baˬ ve. Hk'e k'o laiˉ kaꞈ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ kaꞈ iˉ kaˆ teuˇ a mawˬ heˆ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ k'awꞈ la kaꞈ chaw สี่แยกสารเด็ก awˬ hawˉ hpawˇ le mawˬ naˍ ma keu kuiˬ le ปั๊มเชลล์ k'oˆ ve, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ iˉ kaˆ teuˇ a mawˬ heˆ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ naˇ jaˇ ve le k'oˆ k'o maˇ toˇ maˇ naˇ jaˇ oˬ le. Hkui pehꞈ duiˉ hk'e ceh ve naˉ le k'ai gaˬ oˬ le mawˬ htawꞈ kaˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mawˬ htawꞈ kaˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo le สติ taˍ mehˍ. Awˬ lawn k'o, iˉ kaˆ teuˇ a ve maˇ k'oˆ le, iˉ kaˆ htuꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ jiꞈ nehˆ a lo yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ kaꞈ mawˬ htawꞈ tcuhˉ k'awꞈ la ve k'oˆ ma le. Ngaˬ kanˉ te kuiˬ awˬ chaw teˇ g'aˇ geh awˬ mawˬ htawꞈ tcuhˉ k'awꞈ la ve. Hk'e te leh oˇ awˬ สะพานนวรัฐ awˬ hk'oˆ te leh chaw paˇ awˬ le bon yehˬ คริสตจักรที่หนึ่ง k'oˆ ve naˉ le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ huiˍ la k'o naˍ piˇ g'uiˬ peuˬ paˇ. Oˇ kaꞈ mehˆ jiꞈ nehˆ naˇ jaˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ shawˉ k'ai htaˇ kaꞈ mawˬ htawꞈ teˇ hkeh pfuhˇ pfuhˇ te chehˇ mawˬ le. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ k'awꞈ k'awꞈ la kaꞈ a laˬ hk'e mawˬ htawꞈ kaꞈ k'awꞈ pfuhˇ laˇ le. Liˇ jaˇ ve k'oˆ ma jiꞈ nehˆ liˇ ve le. A laˬ hk'e kaꞈ paiˍ te laˇ le mawˬ htawꞈ kaꞈ le. G'uiˬsha bon yoˬ naˉ le maˇ paiˍ laˇ heˆ ve htaꞈ pa taw maˇ g'a na le. Hk'e k'o ngaˬ hui mawˬ htawꞈ kaˇ g'aꞈ toˇ ve kaꞈ สติ te mehˍ a yehˇ yehˇ g'aꞈ le. Awˬ lawn k'o, iˉ kaˆ htuꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yaꞈ k'aw mehˍ g'uˬ liˇ ve mehˍ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi kaꞈ cawˬ kaꞈ lonˉ awˬ kaꞈ g'a k'awꞈ hoˆ baˬ e ve ceˇ yaꞈ k'aw kaꞈ, kaꞈ lonˉ teˇ taw hpawˇ le. Mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ mawˬ htawꞈ kaˇ g'aꞈ laˬ ve teˇ hpaˍ k'o mawˇ nehˆ a ve ca nyi vuiˬ la teˇ hpaˍ k'o e kaꞈ lonˉ ca nyi la ve te leh mawˬ htawꞈ g'aꞈ laˬ g'aꞈ laˬ te leh laiˉ hkeh gu baˬ e ve ceˇ mawˬ htawꞈ paˍ baˬ e ve naˉ cawˬ. Oˇ ve kaꞈ lonˉ paˇ awˬ le yaꞈ k'aw chaw paˇ oˇ ve a ma k'oˆ le, taˍ nyuꞈ ca la caw saˉ naˉ yeˬ g'uˇ suhˍ naˉ kaꞈ lonˉ chaw paˇ suhˉ ve haw kuiˬ awˬ le, mawˬ htawꞈ laiˉ hkeh liˇ gu baˬ e ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ yaꞈ k'aw kaꞈ k'awꞈ hoˆ a piˇ ve ceˇ le. Awˬ lawn k'o yaꞈ nyi เทศบาล kaꞈ yaꞈ k'aw chiˇ chehˇ ve maˇ peuˬ heˆ le. Awˬ lawn k'o, iˉ kaˆ htuꞈ k'ai a ve k'ai jaˇ ve htaꞈ pa taw chiˇ maˇ peuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ mawˬ htawꞈ kaˇ yehˇ ve kaꞈ สติ te mehˍ le. Iˉ kaˆ htuꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ kawˆ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ laiˉ yaꞈ cawˬ ve yoˬ. Leh le iˉ kaˆ htuꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le iˉ kaˆ htuꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ hui yehˬ hk'aw k'awꞈ la ve law k'o le, aˬ miˍ hk'aˆ a oˇ haˆ yuˬ baˬ mehˍ maˇ g'a yuˬ baˬ heˆ ve law k'o le, aˬ ma te le k'oˆ k'o aˬ miˍ chawˆ la ve mehˍ. Iˉ kaˆ htuꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le k'awꞈ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve chaw aˬ miˍ ไฟฟ้า chawˆ la ve le. Hk'e k'o, aˬ miˍ ไฟฟ้า hk'aˆ a oˇ taˇ yuˬ yaꞈ heˆ le yehˬ hk'a dehꞈ suhˆ ve peuˬ leh le daꞈ kehˬ tuˬ hk'a peu-eˬ te peuˬ htaˇ le a yehˇ le aˬ miˍ ไฟฟ้า yehˬ hk'aw hpaw yehˆ mehˍ le. Maˇ heˆ ve law k'o aˬ miˍ chawˆ la ve mehˍ. Yaꞈ nyi kaꞈ ceˇ k'oˆ ma ti mi hk'aw ceˇ le ti mi hk'aw teˇ hpaˍ kawˇ lawˉ chi le faˆ caˇ ve k'o faˆ ti mi hk'aw ve le. Oˇ faˆ ti mi hk'aw ve ca g'aꞈ yuˬ toˇ ve ceˇ hk'e te leh ti mi hk'aw chaw shu oˇ ve te a law k'oˆ ma le. Aˬ ma k'oˆ le aˬ miˍ caˆ oˇ hk'e ve hui a ve naˉ le maˇ mawˬ leh aˬ miˍ chawˆ ve ceˇ le chaw kaꞈ nyiˇ g'aˇ suh ve ceˇ mehˍ le kawˆ jaˇ le aˬ miˍ ไฟฟ้า chaw awˬ bon cawˬ jaˇ ve hk'a shuˍ le kawˆ tuˬ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui สติ g'a te yehˇ awˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui teˇ yaꞈ a yiˇ hk'a dehꞈ te cawˇ ve le aˬ miˍ ไฟฟ้า chawˆ la ve mehˍ le hk'a dehꞈ nyi tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh สติ piˇ laˇ ve yoˬ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le iˉ kaˆ htuꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ meh caˇ laˇ iˉ cuˬ k'o tawꞈ ma kaꞈ k'awꞈ faꞈ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, meh caˇ laˇ iˉ cuˬ k'o tawꞈ ma vuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ le. Hk'e te leh iˉ kaˆ hk'a sawˍ laˬ ve maˇ daꞈ ve awˬ pfuhˇ ma le mehꞈ g'uˬ hk'a sawˍ laˬ ve naˉ le chi teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ suhˍ uˉ tawˆ tzuhˆ ve le awˬ suhˍ uˉ tawˆ tzuhˆ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ la ve mehˍ le. Iˉ kaˆ lonˉ laˬ ve chi teˇ hpaˍ chaw maˇ daꞈ kehˬ mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ hui leh yehˬ shaw suhˆ ve mehꞈ g'uˬ k'awehꞈ baˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o kaꞈ naˉ le, sha pehˍ te leh iˉ kaˆ hk'a dehꞈ hehˉ baˬ le awˬ lawn k'o awˬ suhˍ uˉ tawˆ tzuhˆ la ve mehˍ le. Awˬ suhˍ uˉ tawˆ tzuhˆ leh behˬ kaꞈ behˬ la ve mehˍ le. Chi kaꞈ kawˆ tuˬ uiˍ ve teˇ a naˍ yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ สติ g'a tuˬ peuˬ, สติ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le iˉ kaˆ htuꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui g'a faˍ cawˇ ve aˬ ma ma cawˬ ve le awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le, chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le kaˆ htuꞈ ve k'ai jaˇ ve htaꞈ pa taw, Ceˇ maiˍ chaw kaꞈ awˬ g'a meuꞈ jehˇ jaˇ law ceˇ k'oˆ ma le, awˬ yuˬ k'oˍ maˇ gaˬ e ve naˉ, maˇ te le k'oˆ k'o, iˉ kaˆ htuꞈ ve naˉ jaˇ leh g'uiˬ dawˇ kaꞈ hehnˇ ve htaꞈ pa taw, ka yehˉ teˇ hpaˍ loꞈ e maˇ gaˬ. Hk'e k'o, taˍ haˉ ka lonˉ chiˇ mvuh mvuh ve te leh haw loꞈ k'oˍ teˇ hpaˍ maˇ heˆ k'o loꞈ e maˇ gaˬ. Le hk'e k'o, haw loꞈ k'oˍ chi ma ma maˇ cawˬ. Le ngaˬ hui Ceˇ maiˍ chaw laˇ tsuhˇ g'uiˬ cawˬ ve maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw, le haw loꞈ k'oˍ chi ma maˇ cawˬ ve naˉ. Hk'e k'o, ga maˇ peuˬ e ve le chaw laiˉ g'aˇ law k'o, teˇ nyi teˇ haˉ kaꞈ awˬ maˇ g'a caˇ ve kaꞈ yehˬ hk'aw k'aˇ ve kaꞈ cawˬ ve law le. Neˇ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ maˇ heˆ le, kawˇ lawˉ kaꞈ shu chaw kaꞈ le chi teˇ pawˆ Ceˇ maiˍ iˉ kaˆ htuꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ teˇ nyi teˇ haˉ maˇ g'a caˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve law mehˍ. Le yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi lehˬ iˉ kaˆ fiˍ la-oˬ ve htaꞈ pa taw le เทศบาลนครเชียงใหม่ kaꞈ kanˉ g'awˬ toˇ a leh awˬ yuˬ caˍ toˇ ve le. A lo yaꞈ nyi ngaˬ hui geh kaꞈ co iˉ yuˬ k'oˍ la mawˬ maˇ heˆ le. Hk'a caweh g'a caˇ ve yoˬ. Le hk'e k'o, teˇ kaꞈ peuˬ teˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ yuˬ k'oˍ chehˇ ve yoˬ le chi teˇ hkui lehˬ. Hk'e te leh, awˬ chiˇ awˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te hpoˆ paˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ chaw ga daꞈ puiˉ jaˇ k'oˆ ma จิตอาสา k'oˆ ve le. G'aˇ hpfuhˇ maˇ cawˬ yaꞈ hk'aˇ nyi ma yuˬ taˇ leh shu awˬ pon kanˉ te ve chi hk'e ve chaw maˇ mehˍ le. Laiˉ moˍ cawˬ ve มูลนิธิ maˇ k'oˆ le กู้ภัย awˬ moˍ teˇ hpaˍ Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo ga la ve le. Chi teˇ hkui iˉ kaˆ k'awꞈ htuꞈ jaˇ ve chaw moˉ สารภี hpawˇ สปต hpawˇ ลำพูน hpawˇ k'awꞈ yaꞈ e-oˬ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Ceˇ maiˍ iˉ kaˆ hk'aiˬ te htuꞈ k'o moˇ kaꞈ oˇ hk'e k'awꞈ k'ai ceˇ le. Jaˇ jaˇ ceˇ mehˍ le. Yehˬ hk'aw, yehˬ hk'oˆ kaꞈ gaˬ e ve ceˇ iˉ kaˆ le moˇ สารภี teˇ taw hpawˇ hk'a caweh jaˇ law. Chi teˇ hkui kaꞈ moˇ teˇ taw law k'o iˉ kaˆ teuˇ a heꞈ iˉ kaˆ htuꞈ naˇ heꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chaw le yehˬ hk'aw k'aˇ ve a kaꞈ g'aˇ hteꞈ ga tawˆ piˇ chehˇ ve naˉ. Hk'e te leh awˬ teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ yuˬ caˍ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ k'o สปต ceˇ mehˍ le moˇ hawˉ k'awꞈ yaꞈ e ve, teˇ g'aˇ k'o ลำพูน kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ htuꞈ chehˇ-oˬ le. Hk'e k'o teˇ heˍ leh le moˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw hpawˇ k'awꞈ yaꞈ e ve mehˍ iˉ kaˆ chi le. Teˇ k'oˆ leh moˇ กรุงเทพ hpawˇ k'awꞈ loꞈ e ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ-oˬ naˉ le กรุงเทพ hpawˇ chaw teˇ hpaˍ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ iˉ kaˆ taw kuiˬ lo เขื่อนภูมิพล awˬ hk'aw lo le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ yaꞈ la ve iˉ kaˆ moˇ gaˬ la-oˬ ceˇ le. Gaˬ la la yoˬ ceˇ gu hehˇ leh faꞈ k'oˆ ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ moˇ teˇ hk'aˇ tiˉ loꞈ e ve htaꞈ pa taw le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw hpawˇ chehˇ a ve te leh kaꞈ le กรุงเทพ hpawˇ chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ iˉ kaˆ le iˉ kaˆ paˇ awˬ chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o mawˇ haˆ gu tcuh tehꞈ loˬ tehꞈ k'oˆ leh le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ kaꞈ le sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ chehˇ-oˬ ve mehˍ. 13 nyi taˍ leh 24 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve iˉ kaˆ chi teˇ hpaˍ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw te leh le กรุงเทพ hpawˇ loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le awˬ lawˉ loꞈ e tuˬ ve lehˬ le mvuhˇ hawˬ le อำเภอเมืองนครสวรรค์ hpawˇ awˬ lawˉ loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ g'aˇ k'o le เขื่อนเจ้าพระยา hk'aw k'awꞈ loꞈ e k'o le mvuhˇ hawˉ hpawˇ k'awꞈ yaꞈ e ve ceˇ mehˍ le. Iˉ kaˆ lawˬ lonˉ เขื่อนเจ้าพระยา te leh แม่น้ำแม่กลอง kaꞈ k'awꞈ pawˇ daꞈ laˇ k'o leh le mvuhˇ hawˬ จังหวัดสมุทรปราการ กรุงเทพ le นนทบุรี ปทุมธานี le สมุทรสาคร นครปฐม le awˬ teˇ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le mvuhˇ hpawˇ g'a k'awꞈ gu hehˇ gu faˍ k'ai ve naˉ le ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw yaꞈ e ve iˉ kaˆ mvuhˇ hpawˇ k'awꞈ hpoˆ yaꞈ e tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o mvuhˇ hawˉ hpawˇ ve chaw kaꞈ haˆ gu hehˇ gu faˍ loˬ tehꞈ k'oˆ leh le a coˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ chehˇ-oˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpawˇ haꞈ yuˬ k'oˆ ve naˉ le awˬ lawn k'o, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le laꞈ ceuˬ laꞈ haˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ neˇ hui gu hehˇ gu faˍ g'a taˇ tuˬ awˬ pon le sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpawˇ haꞈ yuˬ tehꞈ k'oˆ leh, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ paoˇ htoꞈ leh le faˍ leh awˬ liˇ liꞈ liˇ siˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ k'ai tuˬ awˬ pon le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ miˬguiˬ yaˇ sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le iˉ kaˆ htuꞈ ve awˬ lawn tuˉ k'awꞈ k'oˆ k'oˍ mehˍ le iˉ kaˆ htuꞈ peuˬ aˉ law k'o, k'awꞈ ga daꞈ k'ai tuˬ ve le aˬ ma aˬ ma cawˬ ve le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le iˉ kaˆ htuꞈ peuˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ leh yehˬ hk'aw iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve siˆ ve g'a hpuˇ ve yehˬ k'a teˇ yehˬ k'a le le kaꞈ le taˇ leuˉ piˇ mehˍ. โทรศัพท์มือถือ yuˬ leh awˬ ha hk'a dehꞈ htawꞈ teh aꞈ ceˇ. Awˬ lawn k'o a cuˇ yaꞈ รัฐบาล iˉ kaˆ htuꞈ ve aꞈ ga tuˬ ve chi le laꞈ htaꞈ teˇ hpaˍ g'a yehˇ ve ceˇ. Le hk'e k'o awˬ ha hk'a dehꞈ htawꞈ teh aꞈ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ nawˬ hui yehˬ hk'aw iˉ kaˆ htuꞈ ve law k'o le awˬ ha teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ htawꞈ teh aꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ Awˬ lawn k'o, iˉ kaˆ tuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ga daꞈ k'ai tuˬ ve hpu tiꞈ chi awˬ hk'aw lo le laꞈ htaˇ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ g'a yehˇ ve ceˇ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui awˉ lawˉ peuˬ naˉ le iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ lawˉ, yehˬ hk'aw iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ lawˉ ga daꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ aˉ k'o le, mui kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ leh luˬ ve suhˆ ve g'a hpuˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ nyi leh ga k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ hkui awˬ lawˉ peuˬ chaw le yehˬ chehˇ kuiˬ awˬ lawˉ haˆ g'a gu chehˇ cawˇ ve htaꞈ pa taw le, yehˬ hk'aw iˉ kaˆ tuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tawˆ a heꞈ leh a, liꞈ hkawˇ aˉ tawˆ nehˬ awˬ teˇ pawˆ lehˬ, liꞈ hkawˇ tawˆ a heꞈ leh a, aˉ tawˆ nehˬ awˬ. Maˇ tawˆ cawˬ ve le liꞈ hkawˇ le. Awˬ hk'e le, maˇ tawˆ laˇ, tawˆ a heꞈ laˇ. Nawˬ hui maˇ hto laˇ kaꞈ maˇ mawˬ mehˍ. Liꞈ hkawˇ tawˆ la oˬ ceˇ. Tawˆ la heꞈ leh a, teˇ hkui kaꞈ liꞈ hkawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ a laˇ le. Liꞈ hkawˇ tawˆ la heꞈ leh a, teˇ hkui kaꞈ tawˆ laˇ maˇ tawˆ laˇ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ a laˇ mehˍ le. Maˇ tawˆ le teˇ pawˆ awˬ hkawˇ hoˆ ve le, awˬ ha ceh tawˆ la ve le, awˬ hkawˇ maˇ tawˆ la oˬ naˉ le. Awˬ hk'e le k'awꞈ caˉ leh k'ai shaˍ naˉ le. Hk'e k'o, iˉ kaˆ tuˬ ve le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ yehˬ hk'aw iˉ kaˆ tuˬ leh luˬ ve suhˆ ve g'a hpuˇ ve teˇ yehˬ le le kaꞈ, vaiˉ chaweh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le รัฐบาล iˉ kaˆ tuˬ ve aꞈ ga ve hpu chi teˇ hpaˍ haˆ haˆ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Awˬ lawn k'o, loˍ jaˇ ve mehˍ. Yehˬ shaw suhˆ ve le, iˉ kaˆ tuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yehˬ shaw suhˆ ve maˇ oˇ ve naˉ le, teˇ yehˬ ve aꞈ hiˉ hpaˇ taˍ ve law ceˇ. Poˬ htoˇ, yaꞈ nyi maˇ heˆ k'o ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ kaꞈ le hk'e te leh ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ chaw kaꞈ k'oˆ ve naˉ le, yehˬ suhˆ baˬ tuˬ dawˇ maˇ tawˆ e ve hk'e te leh awˬ, shu บริษัท le shu iˉ kaˆ yehˬ tuˬ ve aꞈ suhˆ ve aꞈ caˉ daꞈ a nyi a k'oˆ leh g'awˬ caˉ daꞈ ve chaw teˇ yehˬ ve aꞈ hiˉ hpaˇ k'oˆ laˇ ve ceˇ le. A lo a tcuhˇ hk'aˆ ve naˉ le hiˉ hpaˇ gaˬ k'o lehˬ le, hk'e te leh teˇ hpaˍ k'o dawˇ maˇ tawˆ leh a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ g'aˇ hteꞈ hkanˍ te chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ tuˬ ve yehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ le, hpu haˆ haˆ ga piˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ kaꞈ le awˬ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ gu k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le iˉ kaˆ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, chi teˇ hkui nawˬ hui yehˬ hk'aw iˉ kaˆ tuˬ a ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ na mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le iˉ kaˆ tuˬ ve aꞈ ga daꞈ k'ai tuˬ ve chaw peuˬ laˇ ve awˬ ngaˇ hinˉ suhˍ hinˉ te leh k'awˇ hinˉ tehꞈ a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇmiˬ yaˇ yehˬ hk'aw iˉ kaˆ tuˬ leh luˬ ve suhˆ ve g'a hpuˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, teˇ pawˆ ve aꞈ le, teˇ yehˬ ve aꞈ naˉ le teˇ pawˆ teˇ k'awˇ hinˉ baꞈ ve aꞈ taˍ piˇ a yoˬ. Hk'e k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ ha เปอร์เซ็นต์ tuˉ k'o maˇ heˆ heˆ naˉ le chaw awˬ sa taˇ awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve le teˇ pawˆ teˇ teˇ yehˬ ve aꞈ k'awˇ hinˉ baꞈ ga piˇ a ceˇ. Le iˉ kaˆ tuˬ ve naˉ hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le yehˬ hk'aw iˉ kaˆ tuˬ ve shu yehˬ ngaˬ chehˇ a le iˉ kaˆ tuˬ ve kaꞈ g'a ve mehˍ. Le hk'e k'o, aˬ ma ma laꞈ htaˇ g'a yehˇ ve hk'aˬ hk'e na le teˇ yaꞈ บัตรประจำตัวประชาชน, nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ yehˬ naˍ baꞈ, maˇ heˆ kaꞈ nawˬ hui yehˬ ngaˬ chehˇ a ve k'o yehˬ ngaˬ chehˇ a ve liꞈ ma le, chi teˇ hpaˍ g'a lawˬ leh, เอกสาร teˇ hpaˍ g'a yuˇ ve naˉ le peuˬ aˉ leh, le iˉ kaˆ tuˬ a ve yehˬ awˬ ha htawnˍ a ve yehˬ hk'aw luˬ a ve awˬ ha htawnˍ a ve teˇ hpaˍ kaꞈ ceˇ. Le chi teˇ hpaˍ g'a yehˇ ve ceˇ. Hk'e te leh hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ lawn g'a ca yuˬ keu tuˬ le k'oˆ k'o nyiˇ hk'aˇ cawˬ ve ceˇ. Awˬ lawn teˇ hk'aˇ lehˬ nawˬ hui chehˇ taˍ ve awˬ ti le awˬ pa taw maˇ k'o เทศบาล awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ tiˉ nawˬ hui เอกสาร teˇ hpaˍ yuˬ leh le, iˉ kaˆ tuˬ ve aꞈ ga daꞈ tuˬ ve hpu diˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ tiˉ hteˇ nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui loꞈ e leh le awˬ lawn teˇ hpaˍ ca te keu hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ le, chi teˇ hkui online hpawˇ kaꞈ hpaw taˍ ve ceˇ. Le yaꞈ hk'aˇ nehˆ naw ve haˆ haˆ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ chehˇ a ve เทศบาล le maˇ heˆ kaꞈ awˬ pa taw nawˬ hui hk'e awˬ hk'aw lo le awˬ lawn teˇ hpaˍ haˆ ca te keu ve law k'o a tcuhˇ g'a vaˇ hehˉ ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, iˉ kaˆ tuˬ ve yehˬ teˇ hpaˍ law k'o le iˉ kaˆ tuˬ ve a cuˇ yaꞈ รัฐบาล hpu ga laˬ ve chi teˇ hpaˍ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, awˬ lawn teˇ hpaˍ haˆ ca te keu mehˍ le teˇ yehˬ ve aꞈ awˬ lawn peu chaw le k'awˇ hinˉ baꞈ ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ yehˬ hk'a peu-eˬ iˉ kaˆ lonˉ chi veu ve law k'o le, peuˬ laˇ htaˇ nyiˇ sehˉ sehˆ meunˍ ga piˇ a k'oˆ a ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, hpu piˇ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ a tcuhˉ g'a k'awꞈ piˍ pa law ceˇ. le hk'aˬ hk'e kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ law na le, a cawˇ yaꞈ รัฐบาล sa taˇ piˇ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, hk'e k'o chaw iˉ kaˆ tuꞈ ve htaꞈ ga daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ lawn yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ. Le hk'e te leh, hiˍ leh hiˍ caˇ paˍ teˇ moˍ k'awꞈ cawˬ ve law ceˇ k'oˆ ma, shu tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ hk'aw lo le iˉ kaˆ tuꞈ ve paˍ haˉ g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui hk'aˬ hk'e k'awꞈ te le k'oˆ k'o le, iˉ kaˆ tuꞈ ve hpu ga laˇ ve k'oˆ leh le โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo ข้อความ ลิงก์ teˇ hpaˍ k'awꞈ feu laˬ ve ceˇ. Nawˬ iˉ kaˆ tuꞈ ve hpu aꞈ hpu haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon naˉ le ลิงก์ chi ve aꞈ haꞈ nyiˉ keu k'oˆ ve ceˇ. Nyiˉ keu piˇ a ve law k'o lehˬ, nawˬ ธนาคาร hk'aw hpu chi maˇ heˆ cawˬ kaꞈ yawˇ k'awꞈ hk'awˇ k'ai peuˬ ve ceˇ. Hk'e k'o chi lehˬ le, แก๊ง call center hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o, iˉ kaˆ tuꞈ ve aꞈ ga daꞈ ve a cawˇ yaꞈ รัฐบาล hpu ga laˇ ve lehˬ le ลิงก์ nawˬ hui aꞈ maˇ feu laˇ ceˇ. Le teˇ pawˆ tiˉ nawˬ hui ธนาคาร บัญชี le พร้อมเพย์ caˇ ve htaꞈ le teˇ pawˆ tiˉ hpu baˬ oˇ kaꞈ oˇ keu laˇ ve ceˇ. Hk'e k'o le ข้อความ SMS le โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo ลิงก์ teˇ hpaˍ maˇ feu laˇ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ a shu teˇ g'aˇ leh le โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo ข้อความ laˬ leh ลิงก์ teˇ hpaˍ feu laˇ ve law k'o taˇ nyiˉ keu mehˍ. Le iˉ kaˆ tuꞈ ve hpu ga laˬ ve nawˬ g'a tuˬ awˬ pon choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ haꞈ nyiˉ keu leh hpu haꞈ yuˬ k'oˆ leh le ข้อความ teˇ hpaˍ chi hk'e laˬ ve law k'o taˇ nyiˉ keu tehꞈ tehꞈ te mehˍ. Awˬ lawn k'o chi lehˬ hiˍ leh hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ le แก๊ง call center le มิจฉาชีพ le hiˍ leh hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui chi hk'e g'aˇ hteꞈ cawˬ te chehˇ ve law ceˇ mehˍ le. Naˬ beuˬ hk'oˆ nyiˇ shaˍ hk'e yoˬ le shu tuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shu aꞈ k'awꞈ hiˍ caˇ tuˬ ve k'awꞈ cawˬ laˬ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ le iˉ kaˆ tuꞈ ve awˬ hk'aw lo hpu ga laˬ ve haꞈ yuˬ tuˬ ลิงก์ teˇ hpaˍ feu laˇ k'o taˇ nyiˉ keu le. A cawˇ yaꞈ รัฐบาล iˉ kaˆ tuꞈ ve aꞈ ga ve chaw teˇ pawˆ tiˉ nawˬ ve ธนาคาร บัญชี พร้อมเพย์ caˇ ve le หมายเลขบัตรประชาชน caˇ ve พร้อมเพย์ g'a hpehꞈ ve ceˇ. Le hk'e k'o teˇ pawˆ tiˉ ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu baˬ oˇ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh ข้อความ SMS le chi hk'e teˇ hpaˍ laˬ ve awˬ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Aˬ teˇ hkui haˍ hk'oˆ haˍ naˉ le iˉ kaˆ tuꞈ ve รัฐบาล hpu ga laˇ ve ceˇ, hpu loꞈ la ve ceˇ, chi ve haꞈ nyiˉ lehˬ yuˬ k'oˆ k'o, hpu loꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw le ha lehˬ leh g'awˬ nyiˉ keu piˇ a ve chaw oˇ awˬ hpu chi heˆ k'awꞈ cawˬ ve kaꞈ shu k'awꞈ hk'awˇ k'ai peuˬ laˇ k'o le, naˬ beuˬ hk'oˆ nyiˇ shaˍ k'ai la ve le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te tehꞈ k'oˆ leh le awˬ lawn chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaˇ la ve yoˬ. Hk'e k'o le chi teˇ hkui hpu teˇ meunˍ baˬ ve awˬ lawn kaꞈ a ciˉ k'ai shaˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ na loꞈ la ve maˇ jaˇ k'oˆ ma le, laiˉ g'aˇ law k'o iˉ kaˆ tuꞈ ve awˬ lawn aꞈ na ve, yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ law k'o hpu teˇ meunˍ baˬ g'a tuˬ ve awˬ lawn aꞈ na ve ceˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui awˬ lawn teˇ pfuhˆ toˉ k'o g'a k'ai peuˬ naˉ le, baꞈ hk'o co leh awˬ baꞈ hk'o hpiˇ ka cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ ve teˇ meunˍ baˬ le hpu baꞈ g'a k'ai peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ ce yaˇ ve teˇ moˍ law k'o le, shehˆ shehˆ g'a hpaˆ ve chi teˇ hpaˍ chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo 22 nyi teˇ pawˆ k'awꞈ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o nawˬ hui พร้อมเพย์ maˇ caˇ heꞈ ve maˇ k'oˆ, baꞈ a shaꞈ peuˬ ve k'o haˆ ca caˇ leh law aꞈ le. Awˬ lawn k'o 22 nyi chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo ce yaˇ ve teˇ moˍ htaꞈ hpu teˇ meunˍ baˬ ve chi le, baꞈ hk'o co leh baꞈ hk'o hpiˇ ka teˇ moˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh ngaˬ hui baꞈ hk'o co maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, แอป ทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve teˇ moˍ meh aˉ g'a-o ve le k'oˆ leh le laiˉ g'aˇ kaꞈ na loꞈ la ve, chi teˇ moˍ law k'o le nawˬ hui ลงทะเบียน taˍ ve แอป ทางรัฐ awˬ hk'aw lo nawˉ lehˬ ve le naˍ baꞈ shehˆ le, naˍ baꞈ shehˆ teˇ hk'aˇ chehˇ a laˇ ve law k'o, taꞈ iˉ chehˇ a leh law aꞈ loˬ ceˇ. Le hk'e k'o, nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ ve chaw naˉ le, a ciˉ law a heꞈ ceˇ. Chi teˇ hkui iˉ kaˆ htuꞈ ve aꞈ awˬ lawˉ ga piˇ a haꞈ ceˇ. Le hk'e k'o, g'a law a heꞈ ve le, g'a tuˬ ve hk'aˬ teˇ nyi kaꞈ maˇ suhˍ sheˍ ve naˉ le, a shu g'a maˇ g'a ve kaꞈ แอป ทางรัฐ awˬ hk'aw lo chehˇ nyi maˇ g'a heꞈ le. Chi teˇ hkui awˬ lawn k'o, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve aꞈ tiˉ le, g'a nyi leh g'a ga k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw le, maˇ g'a jeˬ daꞈ leh awˬ le, kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi ve awˬ lawn kaꞈ maˇ g'a te peuˬ heꞈ ceˇ. Le hk'e k'o g'a law a heꞈ ve yoˬ. Le hk'e k'o chaw แอป ทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ naˍ baꞈ shehˆ teˇ hk'aˇ htaꞈ nawˉ e te a laˇ ve law k'o le, taꞈ iˉ chehˇ leh law a heꞈ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ naˍ baꞈ nyiˇ ceh k'aˇ ve teˇ moˍ law k'o le, awˬ leh meuˇ teˇ pfuhˆ cawˬ heꞈ mehˍ le, hpu teˇ meunˍ baꞈ ve chi kaꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga laˇ k'ai tuˬ ve le, awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ cawˬ heꞈ le ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ ve chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo ceˇ le, ธนาคารกรุงไทย ออมสิน ธ.ก.ส. Chi ve awˬ hk'aw lo บัตรประชาชน yuˬ leh le nawˬ hui ca ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh hk'aˬ htaˆ hpaw tuˬ le k'oˆ k'o le, teˇ hkui sheˍ mehˍ le, hpaw ve awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ maˇ k'oˆ sheˍ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo hpaw tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hpu teˇ meunˍ baꞈ g'a tuˬ ve le, chi maˇ g'a ลงทะเบียน sheˍ ve awˬ leh meuˇ teˇ moˍ htaꞈ le k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน piˇ tuˬ ve chi teˇ ha pa ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ teˇ nyi le, hk'aˬ teˇ nyi naˍ maˇ suhˍ sheˍ naˉ le, awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล sa taˇ maˇ g'a piˇ laˇ heꞈ ve htaꞈ pa taw le g'a law sheˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, maˇ g'a ลงทะเบียน heꞈ ve le, maˇ g'a heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le sa taˇ hk'a dehꞈ law na le, chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le, teˇ meunˍ baꞈ ve. Hk'e te leh, sa taˇ a ciˉ tawˆ la ve le, awˬ hk'awꞈ nawˉ nyiˇ moˍ le, nyiˇ moˍ k'awꞈ g'a tuˬ ve chi lehˬ, ciˬ hk'awꞈ paˇ awˬ maˇ g'a ve law k'o, neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ htaˇ g'a tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o, hpu le hpu ngaˇ hinˉ piˇ laˇ leh le, ngaˇ hinˉ law k'o เงินดิจิทัล chi hk'e te piˇ laˇ k'oˆ ve law le. Yaꞈ hk'aˇ chi kaꞈ teˇ ha เปอร์เซ็นต์ tuˉ k'o maˇ heˆ heˆ naˉ le, hk'aˬ hk'e kaꞈ sa taˇ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ law na sheˍ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hkawˇ awˬ shaˉ a ciˉ tawˆ la ve awˬ hpu ngaˇ hinˉ baꞈ piˇ laˇ leh le, hpu ngaˇ hinˉ baꞈ piˇ laˇ leh awˬ เงินดิจิทัล kaꞈ ngaˇ hinˉ baꞈ le mawˇ pa caˇ tuˬ ve oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ le, teˇ g'aˇ teˇ hkuˇ te leh piˇ laˇ hk'e k'oˆ ve law le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ law na heˆ mehˍ. Hk'e k'o awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ yoˬ le, teˇ meunˍ baꞈ ve a le, โครงการ chi awˬ hk'aw lo โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านดิจิทัลวอลเล็ต k'oˆ ve naˉ le, chi awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ k'awꞈ ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ ve lehˬ, chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo ceˇ le. Hk'e k'o awˬ nyi awˬ haˉ hk'aˬ teˇ nyi ve le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล teˇ pawˆ yawˇ hui jeˬ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ k'awꞈ paoˉ hto laˇ ceˇ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Na nyi tuˬ ve cawˬ heˆ le naˉ le, teˇ meunˍ baꞈ ve awˬ lawn le. Na nyi tuˬ cawˬ ve law k'o, liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ comment nyi leh hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ le, nawˬ hui bvuhꞈ taˆ laˇ ve. Hk'e k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ le, แอป ทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve maˇ k'oˆ le, maˇ g'a ลงทะเบียน sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ chi teˇ cawˇ awˬ hk'aw lo sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a hpaw haꞈ yuˬ ve mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh le, neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ lawn k'o le, บัตรคนจน kaꞈ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ ลงทะเบียน tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ piˍ teˇ moˍ chi teˇ hkui g'a caˇ chehˇ ve kaꞈ le, neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ teˇ pawˆ shehˆ ha pa hk'e htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh le, บัตรคนจน k'awꞈ ลงทะเบียน htaˇ law k'o, nawˬ hui kaꞈ le g'a k'awꞈ ลงทะเบียน ve ceˇ. Maˇ ลงทะเบียน ve law k'o le, nawˬ hui kaꞈ maˇ g'a mehˍ le. Hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ a mehˍ le. Neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ shehˆ ha pa hk'e htaˇ law k'o le, บัตรคนจน caˇ laˇ awˬ meh awˬ suhˉ k'awꞈ g'awˆ tuˬ yoˬ ceˇ, hk'a peu-eˬ k'awꞈ g'awˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ k'awꞈ ลงทะเบียน hpehꞈ ve naˉ le, g'a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ g'a k'awꞈ ลงทะเบียน ve yoˬ. Hk'e k'o, บัตรคนจน g'a hpehꞈ ve chaw lehˬ le, haˍ ve g'awˇ ve chaw g'a hpehꞈ ve naˉ le, kanˉ te caˇ ve ha pa hpfuhˇ g'a maˇ jaˇ ve teˇ hpaˍ k'o maˇ g'a hpehꞈ le, mawˇ jeˬ cawˬ maˇ jaˇ kaꞈ maˇ g'a hpehꞈ naˉ, บัตรเครดิต cawˬ ve chaw kaꞈ maˇ g'a hpehꞈ ceˇ le. Hk'e k'o a shaꞈ teˇ chi hk'awꞈ hk'oˆ ve ไทยบาท cawˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o, neˉ hk'awꞈ shehˆ ha pa maˇ chi ha pa htaˇ law k'o, บัตรคนจน teˇ pawˆ awˬ suhˉ le awˬ meh k'awꞈ g'awˆ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Caˇ laˇ awˬ suhˉ k'awꞈ g'awˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw na leh le, maˇ g'a ciˇ aˉ tuˬ awˬ pon naˉ laiˉ g'a k'oˆ ve, บัตรคนจน chi htaꞈ pa taw le, teˇ ha pa le le aˉ hpiꞈ aˉ lehꞈ sa pehˍ g'a tsuhˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o, awˬ bon g'a chehˇ ve โครงการ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chi teˇ hkui maˇ g'a ve ciˇ aˉ ve teˇ moˍ le, neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ lawn k'o le, shu hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ htaˇ k'o nawˬ hui kaꞈ haˉ ca k'awꞈ ลงทะเบียน le, nawˬ hui kaꞈ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˉ leh kaꞈ le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ kaꞈ a ciˉ k'ai shaˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le bawˆ daꞈ ve Russia leh le Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ le bawˆ daꞈ ve chi teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ le maˇ jehˇ heꞈ ve mehˍ le. กลุ่มฮามาส k'oˆ ve naˉ le, bawˆ daꞈ ve maˇ jehˇ heꞈ mehˍ le. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui nyiˇ mvuhˇmiˬ bawˆ daꞈ laˬ ve chaw teˇ hk'awꞈ biˇ awˬ lawn ceˇ k'oˆ ma, yaꞈ nyi le teˇ hk'awꞈ biˇ ve ceˇ. สำนักข่าวต่างประเทศ hpawˇ le awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ ve le, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo กลุ่มฮามาส awˬ moˍ le yawˇ hui bawˆ daꞈ ve Yaꞈ nyi ha pa suhˉ suhˍ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ biˇ awˬ ceˇ le, mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve maꞈ lonˉ kuiˉ ve teˇ hk'awꞈ biˇ awˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ chaw kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te caˇ k'ai-a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ shu yuˬ k'ai-a ve le. Hkawꞈ g'a k'aˇ heꞈ ceˇ le, maˇ hk'awꞈ peu laˇ heꞈ ve naˉ, a shaꞈ teꞈ chehˇ heꞈ naˍ hk'aˬ hk'e naˍ, toˉ k'o k'oˆ maˇ g'a-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le กลุ่มฮามาส yuˬ k'ai-a ve hkawꞈ g'a ceˇ ngaˬ hui Htaiˇ chaw le Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te caˇ chehˇ ve chi teˇ hkui kaꞈ yuˬ hk'awꞈ maˇ g'a heꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ leh bawˆ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, a loˬ, chaw suh ve kaꞈ maˇ jaˇ awˬ lawn awˇ meunˍ nyiˇ hinˉ g'aˇ hk'e gaˬ awˬ lawn ceˇ. Oˬ, bawˆ daꞈ ve maw jaˇ ve htaꞈ pa taw le, awˇ meunˍ nyiˇ hinˉ g'aˇ gaˬ awˬ lawn ceˇ mehˍ le chaw suh ve le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ nuˇ awˬ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ca te caˇ leh aˬ miˍ suhˍ poˆ tsuhˆ leh suh ve kaꞈ laiˉ g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi teˇ hkui Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le mvuhˇmiˬ hk'a cawˇ-e suꞈ shaꞈ chehˇ heꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ chaw hk'a peu-eˬ 41 g'aˇ ceˇ mehˍ le suh ve Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le shu mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ leh maꞈ bawˆ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Htaiˇ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ca te caˇ leh le aˬ miˍ suhˍ heuˆ leh suh ve 41 g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh shu hpeh k'ai-a ve kaꞈ 30 g'aˇ ceˇ. Le awˬ leuˉ law k'o toˉ k'o hk'awꞈ g'a peuˬ ceˇ, chi teˇ hkui hk'awꞈ g'a k'aˇ heꞈ ceˇ k'oˆ ma. Le hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve นายกรัฐมนตรี kaꞈ le ประธานาธิบดี Iran hpawˇ ve a g'aˇ hteꞈ caˉ daꞈ leh a ciˉ hk'awꞈ peu laˇ tehꞈ k'oˆ leh le caˉ daꞈ chehˇ ve ceˇ, hk'awꞈ g'a k'aˇ heꞈ ve ceˇ. A loˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ca ga caˇ-e leh le mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve htaꞈ pa taw chaw kaꞈ 41 g'aˇ suh law mehˍ le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi le Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve le กลุ่มฮามาส bawˆ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le teˇ hk'awꞈ biˇ-oˬ ceˇ mehˍ, mawˇ jaˇ ve yoˬ le teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ le. Hk'e te bawˆ daꞈ laˬ ve meuꞈ suh kaˆ suh peuˬ hehˉ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ hk'e k'o lehˬ le. Le hk'e k'o chi kaꞈ le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ yoˬ le. Yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ maˇ heˆ mehˍ le. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ htuꞈ ve miˬ paˆ ve g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve lehˬ, peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw suh maˇ jaˇ lawˬ le. 200 g'aˇ hpaˆ suh ve ceˇ mehˍ le. Luˬ ve seˆ ve kaꞈ g'a hpuˇ maˇ jaˇ. Chaw laiˉ g'aˇ le yehˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ mvuhˇ haw meuˆ tsuhˇ ve iˉ kaˆ lonˉ tsuhˇ ve leh chehˇ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ le Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ kaꞈ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ le mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ maˇ k'oˆ le ประธานาธิบดี leuˆ ve naˉ le teˇ hpaˍ k'awꞈ te k'ai tuˬ ve mehˇ g'aˇ hteꞈ ca chehˇ ve yoˬ le. Yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a cawˇ-e suꞈ shaꞈ chehˇ ve yoˬ le Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ. Hk'e k'o le Neˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le miˬ paˆ leh chaw suh ve kaꞈ laiˉ ha g'aˇ law mehˍ le. Laiˉ ha g'aˇ ceˇ mehˍ le. Neˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ miˬ paˆ ve miˬguiˬ yawˇ ce la leh miˬ paˆ teꞈ pehˍ ve le chaw kaꞈ suh maˇ jaˇ lawˬ le. Nawˬ Neˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ te aˉ leh kaꞈ le Taiwan mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุกระท้อน k'oˆ ve chi teˇ diˬ htaꞈ pa taw mvuhˇ htehˆ leh le naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ toꞈ ve ceˇ. Taiwan mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw hk'a peu-eˬ k'awˇ g'aˇ suh ve ceˇ le. A loˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw suh ve k'oˆ kaꞈ teˇ nyi le le hk'a biˇ cawˬ maˇ chehˇ ve law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suh g'aꞈ mi g'a tuˬ awˬ pon naˉ le sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a hpaw haꞈ yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ le shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ le chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ k'awꞈ la leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ a ciˉ k'awꞈ nyi nyi shaˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ le kanˉ ca nyi ca toˇ henˇ leh saˍ laꞈ hkuˆ shehˆ g'aˇ suh leh yaˇ ehˉ kaꞈ nyiˇ g'aˇ suh ve naˉ, yaꞈ nyi le suh ve hk'a peu-eˬ kaꞈ yuˬ k'awꞈ la peuˬ leh tuˉ baˬ-oˬ ve yoˬ le. Hpaˍ shaˍ hpawˇ liˇ cawˬ ve hk'a suh le teˇ baˬ peuˬ ceˇ. Hk'e k'o, yehˬ k'a le hpu ga piˇ ve cawˬ ve yoˬ le. Suh ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ law k'o, le teˇ g'aˇ suh ve nyiˇ laˬ hpaˆ hk'e ga piˇ ve law le, laiˉ moˍ ga piˇ ve naˉ le. Hk'e k'o, laiˉ laˬ g'a kaꞈ le, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ teˇ g'aˇ teh maˇ g'a le, hpu hk'aˬ nyiˇ baꞈ g'a kaꞈ teh maˇ g'a mehˍ le. Chaw yaˇ a shaꞈ yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, awˬ hk'awꞈ nawˉ chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ nyi ma hk'aˬ ma naˬ k'oˆ kaꞈ, hpu teˇ diˬ ehˉ yawˇ hui laꞈ sheh hk'aw gaˬ ve law k'o le, a shaꞈ teꞈ chehˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon le a ciˉ lehˬ ga daꞈ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ suh ve a nyiˇ laˬ shehˆ shehˆ hpaˆ hk'e ga piˇ ve lawˬ le. Hk'a peu-eˬ ve a pawˆ a ve k'oˆ ve naˉ le chaw le. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mawꞈ htawꞈ kanˉ htiꞈ daꞈ leh le chaw suh chaw naˬ ve kaꞈ maˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, teˇ pawˆ nyi ma luˬ lawˬ lawꞈ ve le teˇ lawˬ k'awꞈ tawˆ la ve, yehˬ k'a teˇ yehˬ k'a ceˇ k'oˆ ma mvuhˇ awˬ จังหวัดสงขลา hpawˇ hk'a peu-eˬ le yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui dawˆ pehˍ suh ve ceˇ k'oˆ ma le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, yehˬ k'a hk'aw pa haˉ cawˬ ve law ceˇ. Hk'e k'o, naˆ yuˬ leh le, le awˬ yaˇ awˬ pa awˬ e kaꞈ hk'a peu-eˬ naˉ le, naˆ suhˍ naˆ bawˆ leh suhˍ laˇ ve ceˇ le. Hk'a peu-eˬ awˇ g'aˇ ceˇ teˇ yehˬ k'a hk'a peu-eˬ suh ve law ceˇ. Hk'e k'o, sa taˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve law k'o kaꞈ nyi ma luˬ lawˬ lawꞈ ve awˬ lawn yoˬ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le taˍ nyuꞈ teˇ hpaˍ yehˬ chi awˬ hk'aw lo loꞈ e leh nyi ve awˬ hk'aw lo teˇ yehˬ teˇ k'a hk'a peu-eˬ awˇ g'aˇ suhˍ laˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o, nyi nyi ve chaw le yehˬ k'a hk'aw pa haˉ cawˬ leh dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ e ve htaꞈ pa taw le teˇ yehˬ k'a hk'a peu-eˬ k'ai ve law ceˇ le. Chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ iˉ kaˆ htuꞈ piˇ ve htaꞈ pa taw teˇ hpaˍ hpaˍ le hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ jaˇ ve chaw kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ e ve chaw kaꞈ cawˬ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le ngaˬ hui teˇ g'aˇ ceh tiˉ maˇ heˆ le. Iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ ve shu kaꞈ chi ma ma le teˇ geh g'a hpuˇ g'a hkanˍ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ k'oˆ htawˇ kaꞈ nyi ma awˬ g'aˇ taˇ nyuˇ piˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ chaw le ngaˬ hui a shaꞈ maˇ leh ceh ceh law k'o k'awꞈ ca g'a heꞈ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ lehˬ hpu shi teˇ hpaˍ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ vuiˬ maˇ g'a mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ pa haˉ cawˬ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve le, g'aˇ va kuiˬ ca maˇ g'a ve teˇ hk'ehꞈ chi hk'e g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve law k'o le, naˍ uˉ te leh le, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ le nyi ma awˬ hk'aw lo g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ le sa taˇ kaꞈ laiˉ law k'ai peuˬ naˉ. Le hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ na nyi laˇ tuˬ cawˬ k'o le na nyi laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'aˬ kaꞈ le ceˇ mvuhˇ awˬ จังหวัดสงขลา hpawˇ ceˇ le จังหวัดสงขลา hpawˇ le laiˉ g'aˇ le sa taˇ le laiˉ g'aˇ sa taˇ feu laˬ ve le. Awˬ bon jaˇ le, le hpehˇ yawˇ feu k'ai ve yoˬ le. Aˬ teˇ hkui k'awꞈ k'oˆ daꞈ le laiˉ g'aˇ hpehˇ yawˇ g'a haꞈ yoˬ ceˇ laiˉ g'aˇ k'o, pa haˉ tcuhˉ cawˬ law le chi teˇ pawˆ mawˇ shoˍ ve kaꞈ hk'e k'o aˬ teˇ hkui k'awꞈ hk'awꞈ daꞈ le. Teˇ hkui awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve a ciˉ k'oˆ peuˬ daꞈ shaˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve YouTube hpawˇ kaꞈ hiˉ ha leh k'awˇ chi teˇ g'aˇ cawˬ law le. Hk'e k'o Facebook hpawˇ a sheh htaˇ teˇ hinˉ hkawꞈ ha g'aˇ hk'e taˆ laˇ mawˬ le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chi teˇ hkui awˬ le nawˬ hui liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve comment teˇ hpaˍ g'aw ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui na nyi laˇ tuˬ cawˬ ve law k'o, na nyi laˇ hpehꞈ ve naˉ le chaw awˬ hk'awꞈ naˉ teˇ pawˆ tiˉ le mawˬ ve hk'a suhˍ g'aw hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o awˉ lawˉ teˇ hpawˇ comment g'aw tuˬ ve lehˬ YouTube hpawˇ k'ai shaˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ ve mehˍ ngaˬ geh kaꞈ sheh htaˇ teˇ kaꞈ teˇ suhˍ lonˉ tawˆ tehꞈ te aˉ leh maˇ k'awꞈ kaˇ-oˬ le mvuhˇ yeˬ laˬ ve le. Mehˇ cawˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le, laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ law yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le awˬ viˉ paˍ caˍ mvuhˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le Htiˆ ta kaꞈ Maˇ liˆ caˍ heh Suˍ raˇ hpaw di H kaꞈ le, kaꞈ tuˉ awˬ ha nyi ma suhˍ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Praˍ hpa k'oˆ leh laˬ-oˬ mehˍ mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ ceˇ. Yuˬ leh mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ laˇ. Caˍ tehꞈ aˉ vawˬ kaꞈ le ngaˬ pi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ mui a leh nyi chehˇ ve yoˬ ceˇ. Saˍ vaˇ ni kaꞈ le kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ ceˇ awˬ viˉ ma na sawˉ kaꞈ Fern kaꞈ le Su Su kaꞈ TMK Mobile kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ Noˉ hpa do k'ai leh chehˇ la-oˬ ceˇ. Sehˉ miˬ kaꞈ le FFGU kaꞈ aˉ loˬ kaꞈ le Noˉ hpa do k'oˆ leh hoꞈ hkiˬ liˇ maiˬ hpawˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ dehꞈ hpu-e ve ceˇ. Hk'e te leh iˉ kaˆ dehꞈ g'a ga tcuhˉ chehˇ ve ceˇ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, le g'a ga daꞈ ve yoˬ le. Awˬ viˉ ma na tehˉ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. พระพรเบื้องบน k'oˆ leh ไม่ออกแล้ว ceˇ ประสิทธิ์ caˍ mvuhˇ k'oˆ leh mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ le. Laˇ miˬ kaꞈ le Viˇ viˇ kaꞈ le Hkaˍ ai kaꞈ maˇ tawˆ-oˬ ceˇ. Noˉ hpa do k'oˆ leh hoꞈ hkiˬ liˇ maiˬ hpawˇ kaˆ la-oˬ ceˇ. Oˇ daꞈ jaˇ le ngaˬ hui geh awˬ maˇ kaˆ heˆ mehˍ le. Oˇ hk'e le awˬ bon uiˍ jaˇ le YouTube hpawˇ g'aw peuˬ teˇ pawˆ Facebook hpawˇ k'awꞈ la shaˍ le. Facebook hpawˇ comment feu taˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. A pa Caˬ Luˉ k'oˆ leh mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ, San Francisco hpawˇ-oˬ le, Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ le mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ. Paˍ saˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ mehˍ ceˇ le. Awˬ viˉ ma na lawˇ k'oˆ leh le mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ ceˇ, hoꞈ hpfuhˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ-oˬ leh le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'o kawˆ jaˇ k'o miˬ paˆ la ve a le, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ hk'a dehꞈ nyi chehˇ mehˍ le. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ mvuhˇ yeˬ g'a laˬ k'o laˬ maw jaˇ leh, ขอรายละเอียดเรื่องเยียวยาน้ำท่วมหน่อยค่ะ ceˇ. Iˉ kaˆ htuꞈ ve awˬ lawn le, chi teˇ hkui iˉ kaˆ htuꞈ ve chaw awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve naˉ le, peuˬ laˇ htaˇ awˬ 5000, 7000, 9000 k'oˆ-a ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui iˉ kaˆ htuꞈ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, 9000 piˇ-a hk'e k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o, nawˬ hui chehˇ-a ve awˬ ti hkehꞈ hteˇ sa ba maˇ k'oˆ awˬ pa taw awˬ hk'aw lo le iˉ kaˆ htuꞈ ve a ga ve naˉ le, เยียวยา ve naˉ oˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ nawˬ hui loꞈ-e leh le g'a ca ยื่น ve mehˍ. บัตรประชาชน yehˬ naˍ baꞈ leh iˉ kaˆ htuꞈ-a ve awˬ ha htawnˍ ve teˇ hpaˍ le g'a yuˬ k'ai ve yoˬ le. A shu yawˇ chehˇ taˍ ve awˬ ti hteˇ sa ba awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ awˬ pa taw awˬ hk'aw lo g'a ca ยื่น ve mehˍ le. Hk'e te leh hpu baꞈ g'a ve law k'o, teˇ pawˆ tiˉ le nawˬ hui ธนาคารบัญชี พร้อมเพย์ caˇ ve le, หมายเลขบัตรประชาชน caˇ ve พร้อมเพย์ g'a hpehꞈ ve mehˍ le. Oˇ ve a teˇ pawˆ tiˉ kuiˬ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. ข้อความ SMS awˬ hk'aw lo link teˇ hpaˍ fuiˍ laˬ ve maˇ cawˬ ceˇ le. G'a kaˇ k'ai peuˬ le. Iˉ kaˆ htuꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ gu teh-a le laꞈ htaꞈ iˉ kaˆ shaˉ teˇ hpaˍ mehˍ pun loˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ-oˬ ceˇ le, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ-oˬ ceˇ mehˍ le. Aˬ hkaˍ yaˇ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Saˉ kaˉ hpawˇ kaꞈ kaˆ laˇ-oˬ ceˇ, ngaˬ geh awˬ haw jaˇ ceˇ mehˍ le. Sehˉ mvuh kuˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ ceˇ yoˬ le a. Le yoˬ laˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chaw paˇ paˇ ve sa taˇ awˬ lawn hto laˇ ve caˬ suhˉ awˬ caˇ ve ceˇ, chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ 6 nyi 12 nyi htaˇ le nuˇ awˬ hui taˍ awˬ le, caˬ suhˉ awˬ caˇ ve ceˇ mehˍ le. Chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ 6 nyi 12 nyi, hk'e te leh awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ suhˉ suhˉ peuˬ 6 nyi 19 nyi law k'o le, Hkaˍnanˍ ceˇ caˬ awˬ moˍ le nawˇ hkiˇ awˬ ve le, caˬ suhˉ awˬ caˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hkaˍnanˍ ceˇ caˬ awˬ moˍ le nawˇ hkiˇ hpawˇ ve naˉ suhˉ peuˬ 6 nyi htaˇ 19 nyi htaˇ ceˇ mehˍ le. Nyiˇ hk'aˆ gaˬ la-oˬ le, caˬ suhˉ awˬ caˇ ve awˬ lawn hto laˇ ve. Hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nu ve hk'aˆ teˇ hpaˍ kaꞈ caˬ suhˉ awˬ caˇ ve awˬ lawn le paoˇ gaˇ ve law k'o hto laˇ hpehꞈ awˬ mehˍ. คนไม่ค่อยลงทะเบียนลงได้ไหม hk'e k'oˆ gaˇ le naˍ, คนไม่เคยลงทะเบียนลงได้ไหม aˬ htoꞈ ma le, บัตรคนจน laˇ, บัตรคนจน lehˬ neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ shehˆ ha pa htaˇ ลงทะเบียน tuˬ yoˬ ceˇ le. Neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ mehˍ. Hk'e k'o 10000 baꞈ ve chaw le, peuˬ laˇ htaˇ แอป ทางด้าน awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ hk'aˇ maˇ gaˬ la ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw laˇ ve le, oˇ ธนาคาร ลงทะเบียน ve teˇ hk'aˇ g'a ca k'awꞈ ลงทะเบียน ve mehˍ le, awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ ceˇ. Hteuˆ htaiˇ hpawˇ kaꞈ kaˆ la-oˬ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ, mvuhˇmiˬ awˬ lawn sa taˇ hto maˍ laˇ ve G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon naꞈ laˇ ve nawˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ le. Hk'e k'o cawꞈ naˍ awˬ caˇ awˬ ma naˍ ve le, a lo yaꞈ nyi ngaˬ kaꞈ cawꞈ naˍ jaˇ, yaꞈ puiˉ awˬ chi hk'a dehꞈ g'a bawˆ shehˉ tuˬ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ kanˉ te kawꞈ iˉ kaˆ htuꞈ a ve, iˉ kaˆ bawˆ keu leh le, shu ca ga la ve k'o, hpaꞈ tuˬ lonˉ teˇ moˍ ca ga la ve k'oˆ ma le, iˉ kaˆ g'a ga bawˆ tsuhˇ laˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui miˬ suhˆ yuˬ leh jeꞈ nehˆ iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ suhˆ baˬ ve naˉ le, g'aˇ hteꞈ suhˆ baˬ ve. A lo chaw kaꞈ laꞈ k'aˉ kaꞈ cawꞈ kaꞈ naˍ jaˇ. Chaw chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ kanˉ maˇ te chehˇ a k'o sha naˍ jaˇ law k'oˆ ma le, maw maw teˇ pawˆ ca te k'o naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ a lo ngaˬ kaꞈ cawꞈ naˍ jaˇ mawˬ k'o, ngaˬ yaˇ paˍ Daˍviˆ aꞈ taˆ naˆ ca dawˇ a ve le, cawꞈ le laꞈ k'aˉ teˇ hk'e te leh naˆ tsuhˇ chi bawˆ shehˉ leh zuhꞈ e tuˬ te a ve le, shawˉ naꞈ law k'o k'awehˬ lawˬ e te a laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o oˉ k'oˍ meuˬ oˉ k'oˍ naˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, a lo chi teˇ ceuˬ oˉ k'oˍ kaꞈ muiˬ jaˇ ma te le k'oˆ k'o, zuhꞈ muiˉ hk'a dehꞈ maˇ k'a k'oˆ ma, iˉ kaˆ htuꞈ ve awˬ lawn teˇ g'awꞈ na k'o le, naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ hk'aˬ nyiˇ mehˆ taˆ oˬ le k'o k'o le, oˇ ve aꞈ teˇ g'awꞈ na, teˇ mi nawˇ la kaꞈ teˇ mi le, oˇ ve awˬ lawn teˇ g'awꞈ nyi leh po htoˇ g'uˇ kaꞈ g'uˇ ve te laˇ ve le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, htawnˍ la shaꞈ htawnˍ la shaꞈ kaꞈ g'awˬ haꞈ leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw kaꞈ awˬ maˇ g'a caˇ, oˇ kaꞈ awˬ maˇ g'a caˇ, chaw kaꞈ a ciˉ g'awˬ tawˆ a la k'oˆ piˇ a la k'oˆ leh, a lo suhˉ peuˬ awˇ nyi ngaˇ nyi hkawꞈ nyi ve chaw le, aˉ hk'aw chehˇ a ve chaw htawnˍ la shaꞈ k'o tsuhˆ cuˇ e k'ai ve mehˍ le, chaw paˇ oˇ paˇ awˬ caˇ daꞈ piˇ ve naˉ le. Hk'e k'o, hk'e te leh ngaˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve kaꞈ maˇ taˆ la gaˬ-oˬ ve awˬ lawn k'o huiˍ jaˇ ve, htawnˍ la shaꞈ teˇ haꞈ chehˇ chaw paˇ oˇ paˇ caˇ daꞈ le. Shu na laˇ k'o e k'oˆ piˇ naˉ le, awˬ lawn teˇ g'uiˬ te maˍ piˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ kaꞈ taˆ la maˇ gaˬ le, huiˍ kaꞈ huiˍ jaˇ laˇ ve, zuhꞈ muiˉ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ k'a laˇ k'oˆ ma le. ngaˬ chehˇ kuiˬ toˉ k'o iˉ kaˆ maˇ htuꞈ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ chehˇ a ve chaw อำเภอสันทราย le, iˉ kaˆ maˇ htuꞈ chaw teˇ taw. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ chehˇ kuiˬ awˬ hawˉ paˆ mvuhˇ สี่แยกสารเด็ก kaꞈ awˬ le, mvuhˇ hk'a gaˬ iˉ kaˆ htuꞈ ve mehˍ le. Yaꞈ nyi kaꞈ cawˬ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ naˉ jaˇ-oˬ le, k'ai gaˬ-oˬ le, mawꞈ htawꞈ kaˇ k'ai gaˬ-oˬ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le, uˉ k'oˍ meuˍ uˉ k'oˍ naˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, naˍ hk'aw hawˉ tuˬ ve chi teˇ hkui awˬ suhˉ k'awꞈ te tawˆ a ve awˬ g'uiˬ nawˉ-e k'ai ve mehˍ le. A tcuhˇ heh jaˇ le, peuˬ laˇ htaˇ kehˉ kaꞈ k'awꞈ daꞈ law le. Awˬ lawn k'o awˬ pawˆ peh jaˇ leh awˬ suhˉ pa piˇ a ve ceˇ le. Suhˉ-ehˍ ve law k'o maˇ heˆ-oˬ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui awˬ g'uiˬ k'awꞈ pa ve mehˍ. Awˬ piꞈ kaꞈ le, peuˬ laˇ htaˇ kehˉ heh a mehˍ le. Awˬ suhˉ k'awꞈ tawˆ a ve naˍ hk'aw hawˉ tuˬ ve chi le ยาดม naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ le, uˉ k'oˍ meuˍ uˉ k'oˍ naˍ ไมเกรน hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le yehˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ k'o hpehˇ yawˇ hk'a dehꞈ ka tawˆ leh hawˉ a ve a maˇ te le k'o, iˉ kaˆ mehˍ g'uˬ mehˍ nyu jaˇ k'oˆ ma. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e te leh mvuhˇ awˬ laˇ hpuˇ awˬ le naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ lonˉ yaꞈ la ve awˬ suhˉ kaꞈ nyi suhˉ k'ai ve ceˇ k'oˆ ma. Naꞈ tawˆ-e, jiꞈ jiꞈ heh puiˉ hk'aw lonˉ loꞈ la k'o iˉ kaˆ chi nyiˉ-e k'ai ve a leh, yaꞈ hk'aˇ iˉ kaˆ maˇ daꞈ ve kaꞈ lonˉ yaꞈ-e a ve htaꞈ pa taw naꞈ tawˆ-e k'ai ve ceˇ. Iˉ kaˆ lonˉ yaꞈ la ve awˬ hk'aˇ chi le nyiˇ hkoˇ baˆ k'ai ceˇ, teˇ paˉ k'o nyiˉ-e lawˇ-e, teˇ paˉ k'o naꞈ tawˆ-e le. Chi ve iˉ kaˆ maˇ daꞈ kehˬ ve le. Awˬ piꞈ nu jaˇ le a lo, ngaˬ uˉ k'oˍ naˍ ve le hpehˇ yawˇ teˇ g'aˇ nyi chehˇ ve, ngaˬ hui kanˉ te paˍ peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo yawˇ hui k'o awˇ ngaˇ nyi gaˬ-oˬ le, saˉ naˆ teˇ g'aˇ chehˇ ve, ngaˬ hui loꞈ-e leh yawˇ hui k'oꞈ-e ve naˉ hk'e k'o ngaˬ hui g'a chehˇ ve, ngaˬ hui g'a k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ ve le. Hk'e te yaꞈ nyi shu kaꞈ a laˬ hk'e 20 g'aˇ cawˬ hehˉ le, 10 g'aˇ 20 g'aˇ ca cawˬ la yoˬ, maˇ cawˬ kaꞈ tcuhˉ tcuhˉ yoˬ hehˉ. Ka iˉ kaˆ kaꞈ g'awˬ-e laˇ leh g'a ga pfuhˍ tsuhˇ laˇ ve a lo yawˇ hui maˇ ga laˇ k'o maˇ peuˬ taˍ le ngaˬ hui ceh law k'o lehˬ, a lo maˇ ca peuˬ taˍ le, maˇ peuˬ heꞈ le shawˉ kaꞈ teˇ nyi g'a te heꞈ naˉ le hk'e kaꞈ, yawˇ hui g'a ga laˇ ve htaꞈ pa taw le, saˉ naˆ bawehˇ hk'aw mui-a leh kanˉ te kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ yuˬ tawˆ g'a peuˬ le gu-e te taˍ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ awˬ hawˉ teˇ htehꞈ ngaˬ hui chaw kanˉ te kuiˬ chaw awˬ hawˉ miˬguiˬ hawˉ kaꞈ teˇ htehꞈ k'awꞈ loꞈ-e a ve k'oˆ ma, iˉ kaˆ oˇ ve mvuhˇ hawˉ liꞈ k'uˉ cawˬ ve laiˉ yaꞈ เอกสาร te ve kuiˉ nyu ve a lo k'oˍ naˍ ve k'oˆ suh la yoˬ. Iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ chawꞈ tawˆ chehˇ ve mehˍ le. A lo teˇ nyi nyi g'a chawꞈ hehˉ k'oˆ mawˬ le k'ai jaˇ leh naˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, miˬguiˬ hawˉ kaꞈ yehˬ teˇ htehꞈ k'awꞈ te a ve k'oˆ ma, oˇ hk'e te a leh iˉ kaˆ mvuhˇ ve kaꞈ biˇ siˆ ve naˉ le. Hk'e k'o hk'a caweh yoˬ le awˬ piꞈ nyu ve iˉ kaˆ chi laiˉ nyi teuˇ a laˇ k'o kuiˉ nyu ve law mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kuiˉ nyu jaˇ le. Hk'e te leh iˉ kaˆ htuꞈ laˬ ve chi le tzuhˆ kaꞈ tzuhˆ jaˇ k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ kaꞈ hkuiˉ nyu bawˬ chi suh suh ve tcuhˉ a leh te ve yoˬ le. Kawehꞈ baˬ suhˆ baˬ ve naˉ, yaꞈ nyi toˉ k'o ngaˬ kanˉ mui te kuiˬ bawehˇ toˉ k'o kehˬ te yaˇ ve naˉ, shu toˉ k'o maˇ kehˬ peuˬ le. Ngaˬ awˬ yaꞈ shawˉ kaꞈ k'ai leh haˆ k'ai leh haˆ te leh ngaˬ mawˇ toˉ poˬ naˉ le, shawˉ k'awꞈ shu aꞈ k'awꞈ ga piˇ ve naˉ le. Awˬ chawˇ paˆ teˇ geh kanˉ mui te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'e k'o laiˉ g'aˇ kaꞈ le yehˬ g'aˇ hteꞈ suhˆ chehˇ tuˬ yoˬ hehˉ le a lo. Ha k'aˉ jaˇ, yehˬ suhˆ ve k'oˆ kaꞈ a lo huiˍ jaˇ, huiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Iˉ kaˆ kaꞈ maˇ k'awꞈ laˬ heꞈ ve k'oˆ ma, ciˉ maˬ chi naˉ paˍ pa kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ teˇ kaꞈ kaꞈ k'o maˇ laˬ heꞈ mehˍ le. Iˉ kaˆ naˉ paˍ pa hk'aw kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui caˇ tuˬ kaꞈ k'awꞈ hk'aˆ ve k'oˆ ma, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ g'aw caˇ g'aw hpaꞈ hk'aˆ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ le, ngaˬ lawˇ pfuhˍ saꞈ caˬ hkaˇ bon kanˉ te kuiˬ ve awˬ hoˉ yawˇ kaꞈ, yawˇ hui oˇ ve Htaiˇ saˍ hpa saˉ naˉ kanˉ te kuiˬ awˬ te kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw yawˇ kaꞈ yehˬ shaw suhˆ ve, ngaˬ kaꞈ yehˬ shaw suhˆ ve le. Yaꞈ nyi hk'e te leh yawˇ awˬ hoˉ awˬ suhˍ caˍ laˇ k'oˆ ma, yaꞈ puiˉ hk'e te leh oˇ hpaꞈ hk'a naˉ hu a ve le, awˬ nehˆ ca leh ve naˉ, hpaꞈ hk'a naˉ hu a ve awˬ nehˆ leh, peuˬ laˇ htaˇ k'o hpaꞈ hk'a naˉ hu a meh chiˇ ma ma g'a k'oˆ ma le. Yaꞈ puiˉ mehˍ chi maˇ nehˆ keu laˇ k'o nyiˇ pawˆ g'a shaˍ ve le, ca maˇ laˬ ve naˉ, chi maˇ heˆ keu laˇ ve le k'oˆ daꞈ ve, po htoˇ g'aw caˇ hk'aˆ jaˇ leh g'aw caˇ hu a ve kaꞈ chi maˇ heˆ g'a law k'oˆ daꞈ ve le. Yoˬ law mehˍ, g'aw caˇ hk'aˆ jaˇ law mehˍ, chi teˇ hkui le mvuhˇ hk'aw hpawˇ iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw mawˇ hk'aˆ jaˇ mehˍ. Suh ve awˬ hk'aw mvuhˇ, mvuhˇ hk'aw hpawˇ law k'o caˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ nyi hk'e k'o le caˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ, maˇ te k'o yawˇ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve hk'e te leh mvuhˇmiˬ yaˇ iˉ kaˆ htuꞈ piˇ leh mawˇ vuiˬ teh a ve naˉ le. Laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ hk'e te vuiˬ teh a laˇ leh, suh ve hk'aw mawˇ kaꞈ peu-eˬ ve law le, mawˇ iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ te awˬ lawn k'o naˉ. Hk'e te leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'aˆ jaˇ le. Hk'e te leh mvuhˇ hk'aw hpawˇ shu awˬ chiˇ awˬ te meh a ve saiˍ hpaw maˇ g'a heꞈ mehˍ le. Yaꞈ nyi leh iˉ kaˆ yaw la ve htaꞈ pa taw daꞈ kehˬ tuˬ g'aˇ hteꞈ te chehˇ le. Shawˉ toˉ k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ toˉ k'o, hpaw g'a la awˬ hehˉ le. Teˇ hpaˍ law k'o, hpu cawˬ k'o shu aꞈ tcuh leh le hpehˇ te ve naˉ, te maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, hiˉ hpaˇ ceˇ teˇ yehˬ, yehˬ suhˆ baˬ ve a loˬ, caˬ daw a taw le awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ. G'aˇ uiˍ kaꞈ peu-eˬ ve ceˇ k'oˆ ma mvuhˇ hk'aw hpawˇ mehˍ a loˬ. Hk'e taw taw kaꞈ k'ai law le, iˉ kaˆ htuꞈ ve chi kaꞈ g'a meuꞈ jehˇ la k'oˆ chi aꞈ laˬ ve hehˉ mehˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ nyi ma sha la awˬ hehˉ le, iˉ kaˆ kaꞈ yaꞈ la awˬ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ haꞈ k'aˉ jaˇ ve le, mvuhˇ awˬ saˍ raˇ hpi saˍ pa taw hpawˇ yaꞈ e ve, จอมทอง hpawˇ hk'a gaˬ, Laˍ hpu hpawˇ k'awꞈ yaꞈ e yoˬ. Le hk'e k'o mvuhˇ awˬ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw te aˉ k'o kuˉ htiˆ hpawˇ k'awꞈ loꞈ e tuˬ yoˬ le, mvuhˇ hpawˇ gu heh leh faꞈ k'oˆ chehˇ awˬ ve mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, saˍ taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ le, teˇ meunˍ baꞈ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, baꞈ hk'oˆ co k'awꞈ ลงทะเบียน tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ le, saˍ taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ le, g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ g'a ciˇ aˉ tuˬ awˬ pon naˉ. Laiˉ g'aˇ saˍ taˇ maˇ hpaw haꞈ yuˬ ve htaꞈ pa taw, shu iˉ kaˆ lonˉ laˬ jaˇ tuˬ ceˇ maˇ hpehꞈ ceˇ mehˍ, chi teˇ pawˆ g'a hpaw ve ceˇ k'oˆ kaꞈ le, saˍ taˇ maˇ g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw, maˇ suhˍ leh yehˬ hk'aw k'ai chehˇ a ve, iˉ kaˆ laˬ jaˇ leh tawˆ e maˇ gaˬ ve le, awˬ leh meuˇ law k'o le, chaw kaꞈ suh ve mehˍ. Chi teˇ pawˆ laiˉ g'aˇ suh ve, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ caˇ laˇ hk'a peu-eˬ g'awˇ maˇ g'a heˆ ve htaꞈ pa taw, nawˬ hui htaꞈ maˇ hto laˇ ve mehˍ. Sawˉ hpeuꞈ htaˇ law k'o lehˬ hto laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le, chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ hehˉ mehˍ. A loˬ, huiˍ jaˇ dawˇ a kaꞈ tawˇ g'awˬ yaw k'ai leh, teˇ naˍ riˍ gaˬ awˬ lawn. Awˬ hkeh leh hk'e k'o yaꞈ nyi kanˉ te huiˍ jaˇ leh le, ngaˬ kaꞈ zuhꞈ e shaˍ le, hpeh yaw bawˆ sehˉ leh zuhꞈ e shaˍ. Suhˉ awˬ lawn k'o, kanˉ g'a k'awꞈ te tuˬ heˆ naˉ, yehˬ g'a k'awꞈ hkehˍ suhˆ tuˬ heˆ le. Hk'e k'o, tawˇ kaꞈ g'a paoˇ ve mehˍ le, yehˬ kaꞈ g'a suhˆ ve chi teˇ tcuhˉ kanˉ laiˉ yaꞈ g'a te ve, teˇ hkui teˇ yaꞈ le, pawˆ taˆ pawˆ yaꞈ hk'aˬ hk'e kaꞈ le, maˇ daꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'a shuˍ daꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi la tuˬ yoˬ le, teˇ g'aˇ le le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ bon hk'a dehꞈ lawˬ aˉ leh zuhꞈ e mehˍ le, sawˉ hpeuꞈ k'awꞈ mawˬ daꞈ le, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, zuhꞈ mehˍ k'a.